Mòru, bon dia, un bon siman. Contento di por compaña boso den edicion aki di Mòru Bon Dia. Un feliz, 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 feliz siman. Shornan nos a habri siman cu bendicion. Mainta trempan sin ki awaceru ta cay aki aya. Esei ke men si ban poko poko den karetera si bo tin ku ban subi kai un djis aki. Nos mester tin bia bira un tiki slippery, nos mester ta mas kouteloso na e momento ei. Nos ta na 20 di aprel, shownan, 20 di aprel 2026. Mi kantika di Jeon aki Barbulèt ta un bon manera pa nos bula drenta den e siman nobo aki ku tur e bon ánimo manera semper. Ora otro siman ya kaba ta un siman atrobe di goso i legria pasobra tin dos dia liber, muchanan lo ta felis no, dos long weekend, un djabièrnè liber, un djaluna tambe liber. E men mi tin sigur ku bo ta bai duna lo máksimo di bo e siman aki, ha, full force pa bo drenta den un weekend den kual bo por relahá, bo por sosegá, bo por disfrutá tambe, mi sa tin hopi hende ta bai afó òf si bo ta keda akinan. Obviamente, tur e plannan ku bo tin, sòru ku ora semper bida ta un balanse, no solamente kosnan bon, kosnan great, kosnan felis, kosnan di gezelligheid, pero ta nifiká tambe tin bia ku bo tin ku traha duru, e sakrifisio, determinashon ku bo mester tin na momento ku bo tin ku bai tras di kosnan ku bo ke den e bida aki. Ya, bida no por ta leukheid so, tin bia tin sodamentu tambe, trahamentu duru pa nos tin e momento ku e medionan Tambe pa nos por disfrutá di e momentonan di leukheid. Anto al final, si bo no tin e pretu, bo no ta mira e blanco, right? Bo mester tin contraste, bida ta un contraste, un balansa, yin yang, tiki dje saki, tiki dje saya. Anto al final di dia ta parti di e totalidat ke men ta agradesido Pa e bon, p'e malu, p'e leuk, pero esun tambe duru ku lo por tin. Esei ta mi mensahe pa boso e djaluna aki pa kòrda bo, pa kòrda riba esei momentunan awe ku bo ta bisa, Oh, mi tin gana. Ai, ta djaluna, kon bo ta djabièrnè? Eh? Mi a sinti awe mitar di kuater ora ku mi yu a bin lanta mi. E ta drumi bek. So mi e e mi tin lanta. Ma drumi bai lo mi ta me ku awe lo ta djaluna ku mi tin ku lanta bin trasho na montaña. Montaña. Nos ta yegando e e ultimo simana ku mi tin pa kompaña boso, pero nos stay nog eventjes. Anto nos ta ban disfruta di otro su kompania sigur. E djaluna aki nos tin un programa spesial. Mi por bisa no? Sí, sí. Aha. No, se ora ku nos tin ministernan, semper mi ta keda check, check, check te mende e último momento ku nan ta yega. Pero awe nos ta bai tin honor, mi ta kontento ku ta esei ku nos, mas di ki rato ku ta minister Boekhout, ku ta nos minister di Salubridat Públiko, tambe den ku kual nos por ban papia Un entrevista di un ora, dus nos ta ban sera konosí un tiki mas kuné, nos ta ban sera konosí tambe ku eigenlijk kiko el a bin ta hasi último simannan, kon ta bayendo hè, den desaroyo tin hopi kosnan hopi importante bou di e kartera aki ku ta kai bou di minister Boekhout, ke men nos ta ban papia kuné, anto mi ta kere sigur te ainda mi sa ku hopi di boso no ta no ègt konosé, mi ta haña tambe importante pa nos ban hasi esei, pa nos sa ken e ta, ku ki wowo e ta sintá riba e stul ei, anto tambe kiko nos por spera di e próksimo tempu, un tiki di relashon tambe ku e lokual eigentlik ta e metanan di e gabinete aki mes tambe ku e ministerio. Dus si akaso bo tin pregunta, manda nan mas trempan, promé ku ochor. Ya asina mi kaba ku notisia den e break i mi por pasa dor di nan lié pa nos por hinka nan den entrevista ku nos tin kuné tambe. Mas aki ratu e number ta 565 5888. No lubida esei. Anto nos a termina programa ku un topiko hopi interesante ku ta damanan ku ta hunga golf. Pasobra ta bai tin un torneo spesial ku ta bai tuma luga aki na Kòrsou. Nos a ban papia riba esei tambe mas aki ratu den Mòru Bon Dia. Entre otro Ke men motibu de sobra manera semper pa bo sintonisá Ban pa Espacio Comercial ora nos ta bek nos noticianan positivo. Mi ta bai comparti cu bosnan un caminda cu mi mes tabata weekend tras di lomba, pero sumamente positivo. Anto un par di cos chiki chiki aki mas tambe, bo? Ora nos ta bek, no bai leu. Eso, moro bon dia, un feliz siman shonang. Nos ta na 20 april 2026. 2004 2026. No na fecha. De kere paso tur e, e cifranan, ta bisa even. Ah, eta, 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 eta kana. Ai, contento di por compaña boso den otro moro. Bon dia, nos ta abri siman, obviamente, manera semper cu nos, ami ta yama nan nota positivo, pasobra un ta propaganda. Ami ta comparti cu bo lugar y cosnan cu ami mes tambe ta haña great, anto mi ta contento cu nan ta dos partner fiel tambe aki den Moro Bon Dia, sigur e fechanan cu ami t'ey. Kuminsando ku Renaissance i Riffort kaminda nos ta ban, mi ta bisa semper nos ta ban keiru, pero e keiru ta pasobra ta un lugá asina relahante, asina leuk, asina bunita, asina bon, laga nos bisa hinká den otro i tambe situá ku ta bale la pena tur djaluna mi kòrda bo riba dje tambe pa ora bo traha bo plan di siman bo kòrda inkorporá un bishita na Renaissance i Riffort Mall. Anto inkorporá un bishita Sí, semper tin un motibu pa por bishitá, pasobra e ta asina bon hinká den otro ku tin, manera mi ta bisa semper, tur e pakusnan, mi un par di e mihó tiendanan kaminda bo por hasi kompras pa bo paña, asesorio, tas, sapatu, sandalia, pa hende muhé, hende hòmber i tambe pa mucha, pero tambe kosnan pa bo kas, un regalo, un regalito ku bo ke duna un hende. Por ta ku ta di bishita na Kòrsou tambe i nan bo tin diferente di e establesimentunan aki, tiendanan manera bo ta mira e dama tambe bunita den pantaya ta bishita diferente di nan. Mi ke kòrda bo riba esei, pero kòrda tambe ku den área di Renaissance i Riffort tin diferente otro kaminda ku pa shen motibu bo por bai i bishita. Anto ku esei mi ke men e establesimentu di hórekanan kuminsando for di un Starbucks pafó ku nos Eigenlijk ya, ami ke men di. Ami mes ta bishita un tiki muchu hopi. Mi tin ku bisa eerlijk, oh, bo sa kita dushi. Sa kita dushi. Nan tin un mozzarella pesto, un tomato mozzarella pesto, mane ciabatta. Oh my God, yummy, yummy. Masha, masha dushi, pero nan, nan, nan tin un, un bacon gouda egg tambe, mane muffin. Na Starbucks, oh yummy yummy. Awor ki di mes mi ta reduci mi mi cafeina, mi intake di cafeina, dus ora nos ta bai pa un decaf almond milk iced caramel macchiato. Mi ta sinti mi manera muchanan malcria den pelicula nei. Henter un order di coffee cu manera 20 palabra den dje. Pasobra e mester decaf sin cafeina, no lechi gewoon, pero almond milk, mi kere iced, ke men ori e ta den e e ke men no di shake asina pero ke ijs con hint'é den dje. Anto e mester ta macchiato pero di caramel. Ke bo di Rashid? Ta sona bon si no? Anto tin biaha mi ta pidi nan extra caramel, nan ta draai e caramel den siki pa uno. Oh, yummy! Pero bon, esei ta djis un di e establecimentonan manera boso sa ta hopi nan ta, bo tin diferente restaurant den e area di Riffort tambe cu tin hopi aña y nan establece variedad den loke ta trata tipo di cuminda, di pannenkoek te hamburger te steak te platonan marisco cu bo ta haya na diferente di e restaurantnan. Aya na Riffort y mesun cos ta conta pa Renaissance Corda cu bo tin den e hotel mes pero tambe banda di e pool bo tin diferente caminda cu bo por sinta y tambe disfruta. Aki rato mi ta conta bo di un actividad cu mi mes a bay den fin di siman aya na Renaissance mes. Masha great pero si ta den e un di e salanan cu nan sa tene actividad den dje cu ta echt tambe bale la pena si bo tin un casamiento algo. Ku bo por hasi esei? Nan tin diferente tipo di sala den e hotel mes tambe ku bo por hür. Bisando esei nos ta ban sali un rato esaki for di nos sentro di siudat anto nos ta ban saliña, obvio. Pasobra awe tambe bo ta bai kita e dolor di kabes ku bo tin e ora aki. Pasobra bo haña chans di kushiná den wikènt, ayayay, ki bo tin hasi mèrdia aki? Obviamente bo sa kaba. Fusions tòg? Mitar di diesdos pa mitar di sinku den siman nan tin e mihó deal. Pa loke ta trata almuerso aki na Kòrsou ku ta e Club 25. Dies diferente plato, dies di e mihó plato, variashon di plato ku bo por haña di almuerso pa solamente 25 florin. Anto mi ta bisa e solamente kasi ku doló na mi kurason pasobra mi sa e kalidat di kuminda ku bo ta haña i kantidat tambe pa loke nan ta ofresé bo den e Club 25 di Fusions. Pasobra ta e mesun plato, sí, e platonan faborito di hopi di boso di Fusions bo ta haña durante almuerso pa 25 florin ora ku bo kumpra di mes den siman. Anto ta dies di nan nan ta um, ke men um, anto nan ta variá. Atrobe uh, den henter estilo di Fusions ke men bo por skohe por ehèmpel for di coconut chicken salad, bo por skohe for di malaka noodles, um, bo tin um, Fish al ajillo tambe ku ta kai den dje. Bo tin lasaña den dje, ke men e ta un variedat di dies diferente plato ku bo ta haña den e Club 25 aki. Pa 25 florin den durante di siman di mitar di 12 pa mitar di 5 di atardi. Kòrda semper bo por bestel na 566 0741 via di WhatsApp, pero bo por yama tambe na 465 8821. Si bo no tin tempu di bai kai sinta den Fusions, aunke un ta un restaurant ku bo ta sinta wara un ora pa baña bo kuminda, pero por ta bo tin purá òf gewoon bo bo sa onderweg bai buska mucha, bo ke kore pasa tuma bo kuminda, bèl nan, bestel fe mitar di 12, bo ta haña nan 465 8821. Por lo general ta entre 5 pa 20 minuut bo kuminda ta kla, dus ta fap fap, mi por bisa bo di eksperensia, pasobra ami sigur minimo un be pa siman mi a pasa tuma mi kuminda na Fusions, anto bo por haña esei. Pero kòrda, no ta Club 25 so, nan tin un menu amplio ku diferente opshon pa hendenan ku ta vegetariano, hendenan ku ta vegan, pero tambe hendenan, por ehèmpel, bo ke bo un tipo di salada, nan tin diferente tipo di salada, nan tin cup salad, nan tin Caesar salad, Mesun kos tambe si bo tin gana di kome algu, por ta bo tin gana di kome tin manera un kos manera karni ku aros, nan sa tin stobá tambe, nan sa tin ai e e mongolian beef bowl, mi ta bisa boso di dje tur ora tambe, ta un tipo di aros pero no normal aros, un aros manera un tiki extra, un tiki du, ke karni asina aki ku su berduranan serka, bo tin gana di kome un galiña, bo tin gana di kome nan sa bende ta nan tin tambe e sateinan ku bo ta haña un kombinashon di satei di galiña anto un satei di karni ku su batata ku su coleslaw ku su maishi. Ey ke men nan tin diferente tipo di plato p'esei e restaurant yama Fusions pasobra nan ta trese diferente tipo di cuisine y smaak hunto cu ta hacia pa mi un di e mihor restaurantnan na Corsou pasobra un di e problemanan mas grandi ora di bay come ta ken tin gana di come kico. Na Fusions bo no tin e problema pasobra tur hende tin un cos riba e menu ey bon calidad anto dushi smaak tambe. Ke men ya bay deze Ma acorda bo e djaluna aki tambe riba nos amigunan di Fusions anto awor nos ta ban pasa pa nos noticianan positivo. Pa e djaluna aki 20 di aprel 2026 anto nos ta ban kuminsá ku unu ku mi mes a partisipá na dje. Bo ta bèn un tiki un kompilashon di imágen ku nos a fia di Ronald McDonald House Charities aki na Kòrsou ku mi ta kere hopi di boso konosé i sa di nan trabou. Mi ta spera pa mayoria di boso bo no mester a haña bo nunka e ke nesesidat pa nan yuda bo ku algu, pero kòrda nan ta e organisashon ku ta traha ku hopi boluntario den kual ta duna e sosten, nan ta nan ta sentrá den hospital, nan ta duna sosten na tur loke tin di aber ku muchanan ku ta malu den hospital na Kòrsou, pero ku tin ku risibí tambe muchanan ku tin ku risibí un tratamentu médiko hopi bia den eksterior, na Merka, na Hulanda òf otro kamindanan. Pasobra nan tin un, laga nos bisa, un nètwèrk vasto internashonal, anto ku esei tambe, por ehèmpel, hè, stel na mi klòp òf, pero kos ku por pasa, stel ku bo yu tin kanser, anto e tin ku bai hasi un tratamentu afó. Tin famianan ku no tin yas, bo tin unda bo tin keda, kosnan ta reglá, bo yu ta den hospital la, bo tin ku bai keda unda, na un hotel òf un kas ku ta un 30 minüt for e kaminda e mucha ta keda. Awor bo sa tipo di kosnan asina nan ta yuda fasilitá na nos hospital, pero na otro hospitalnan afó tambe nan tin sentro òf kambernan den e hospital òf serka di e hospital ke men mamanan ku ta haña yu prematuro, bo yu ta den kuveuze, yu a nase ku 26 siman, 27 siman, hè, bo ta hotel de botel, kon bo ta hasi? Aki na Kòrsou tambe nan tin den CMC nan tin un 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 área kaminda nan tin un un manera un un ya un tipo di sala nèchi, nan tin un kushina ku tur kos ekipá ku nan ta yuda e hendenan, nan tin un área kaminda muchanan ku ta interná ta haña un tratamentu por bin hunga einan, tin ya kosnan leuk ku nan sa organisá pa e muchanan, nan ta pasa bishitá nan, kaminda hendenan kabi haña yu tambe, nan ta trese un juice, un buskuchi, un alegria. Dus ta hopi kos nan ta hasi. Anto atrobe si bo no konosé nan trabou, bo ta tende di nan, pero bo no sa kiko nan ta nifiká, anto kon importante loke nan ta hasi ta. Anto manera mi a bisa kaba, nan tin hendenan ku ta yuda ku fondo, pero nan ta drai riba boluntario, anto nan ta drai riba rekaudá fondo tambe. Dus p'esei nan tin algun kos ku nan ta organisá ku nan ta rekaudá hopi bon fondo kuné. Anto un di nan ta un quizavond, un anochi di quiz, ku nan ta yama Battle of the Brains. Esaki ya ta di seis edishon Di Battle of the Brains ku nan ta organisá kaminda yori bo ta kumpra pa un montante di sèn bo ta bo ta reservá un mesa kaminda máksimo ocho persona por sinta. Tur aña tin un tema, nos por pone imágennan den pantaya nan ta mira tiki tambe. Tur aña tin un tema, anto yori kada mesa tin di mes nan nan nòmber, nan team, anto nan ta bo ta bisti, bo ta verkleed, anto durante e anochi Obviamente bo por cu bo ta bo a cumpra mesa caba pero bo por cumpra raffle, bo ta bo sa bo ta inverti un tiki extra den e gezelligheid anto tur e cent ta bay pa nan por haci nan trabou. Dus cu esaki mi ta comparti cu bo algun imagen, esey ta Juni, mi amigo Juni, mi eigenlijk mi colega pasobra nos tin programa di radio hunto tambe. Juni ta e maestro di ceremonia, de quiz master, aki nan bo ta mira e ta drenta den e sala, esaki ta algun idea di e diferente teamnan. Bo ta mira kon tin team ta bai all out den nan disfraz, tin premio pa mihó disfraz, tin premio pa mihó ambiente, pero e así ta ami su grupo. Nos a bai komo House of Love, nos a traha un nos a traha un kas di palu ku ta representá e Ronald McDonald House Charities, pasobra e tema aki tabata amor. Anto e ora nos kada un a representá un otro tipo di amor ku bo ta haña den Ronald McDonald, ke men amor di mama, e amor di komunidat, e amor ku ta ku ta ku ta sana. Dus esei tabata nos team. Bo ta mira mi ta bula bula einan pasobra mi ta sintá obviamente ku e barika ta esaki tabata un team ta kiko nan ta ta segun mi nan tabata heart heart of fire mi ta kòrda pero ègt bien kreatividat anto tin ocho ronda anto den kada ronda bo tin tema anto ku preguntanan ku ta keda así anto di mes ora wak ken ta gana gana nos team tabata di na di tai na promé lugá un sierto momento. Despues nan a bin ku un par di ronda riba kuenta e kuminda ku konei. Lo bo a kere kuminsá, pero mi ta sa nan, nos niun ta sa. Nos a skor. Manda nos, nos a keda den top dies si. Pero dus akinan bo ta mira, sorry e imagennan ta wanta si ta mi falta ora ku mi a grab'é. Pero bo ta mira akinan un variedat di mes, tur esakinan yunan di Kòrsou ku ta a sali nan kas den wikènt ku ta bisa bo sa, Laga mi dediká mi tempu, dediká algu di loke mi tin pa yuda un organisashon ku ta yuda otronan den nesesidat, otronan ku no tene, otronan ku no, bo sa, momentonan ku bo haña bo den un situashon di maske kon bon bo tene, por ta finansieramente mes òf mentalmente, ora bo haña bo den un situashon ku bo tin un yu ku ta malu, bo tin mester di hende ku e eksperensia ku por yuda karga bo, ku por yuda guia, anto guia mi manera mi a splika di diferente manera. Dus p'esei tambe ta ku hopi amor kada un depchi mi ta kere di tur hende a bai den e battle of the brains aki, mi ta spera Ronald McDonald a sa di rekouda tur e fondo ku nan tin mester pa nan por sigui hasi nan trabou, esaki ta nos team. Ata nos dilanti hurado ei ta bula bula ta mi neros ei. Anto esaki ta un tiki un behind the scenes di nos um, di nos team House of Love. Scarlett bosan conoce obviamente tambe aki di Tele Curaçao TCFM. Scar tambe ta den nos team. Anto hunto cu Daisy, Sherman, Archie, Diana y Kim. Anto nos a bai como House of Love. Ata nos aki. Bo por bo hasi hopi kos ku kreatividat bo sa. Un pida palu, fèrf un tiki aki, fèrf ayá, plak un lus aki, plak un lus ayá. Anto esei pues mi kier a kompartí ku bosnan riba e djaluna aki tambe. Komo notisia positivo, un tiki personal, pero manera mi a bisa kaba ku bo ta mira tambe ku Kon bo ta bisa? Ku tabata algu eksitoso, algu bunita tambe ku a organisá na Kòrsou. Masha masha danki di mes obviamente na tur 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 hende ku a partisipá na esaki, pero mi ta kere mas ku nada danki na tur e boluntario, tur e hendenan tras di Ronald McDonald House aki na Kòrsou. Danki pa e trabou ku boso ta hasi, danki pa e esfuerso, danki pa boso ya E sentido di ku bo no t'ei pa bo so, pa bo mes. Pasobra ta algu ku bo ta dediká bo tempu, anto mayoria eigenlijk tur di forma boluntario, tin muchanan di skol asta tambe ku ta yuda na e organisashon aki pa bo por t'ei pa un otro. No tin nada mas bunito den e bida aki eigenlijk. Dus hopi great mi kier a dediká amplio espasio na nan awe meinta. Por último, e dedikashon aki ta bai tambe na Vernon Chatlein i Jean-Jacques Royer, dos yu di Kòrsou komponista. Nos ta tin Vernon serka nos siman pasá. Mi ta gusta ora ku Vernon t'ei pasobra e ta asina, e ta bai teatro awe? E ta asina versá, mi ke men di, anto un hende tambe ku asina hopi amor pa Kòrsou, asina hopi konosementu di músika, di nos historia, Mi ta ègt, mi ta, mi ta disfrutá tur bia ke ta serka nos den programa. Anto awe nos por papia atrobe, pasobra e tabata nominá, nos a pasa ke ta nominá, pero nos por bisa awor aki tambe ku el a gana. Vernon Chatlein huntu ku Jean Jacques Royer a komponé kantika pa un short film ku ta yama Toen ik klein was, was ik niet bang. Ta nòmber di e pelíkula. Anto eri pa esaki nan a komponé músika ku kual nan a gana e premio di Music and Media Award. Anto loke nan a bisa ki nan ta ku e músika, e manera di komponé e músika di Vernon Chatelain i Jean-Jacques Royer aki a duna un aporte asina spesial na e pelíkula, un músika ku ta pas ku e loke e e pelíkula mester trese dilanti di un forma tan poétiko ku e ta sostené, el a sostené, pasobra esei músika tin ku hasi tambe, sostené kada un parti di aktuashon di e personanan den e pelíkula, krea e sintimentu ku nan ta bisa bo ta sinti e doló por ehèmpel di e un di e personahenan dor di e tono den e muzik, ke e manera kon e hurado a skibi tambe di kon nan a gana ta un kos masha masha bunita anto nos por ta hopi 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 orguyoso di e dos komponistanan aki yu di Kòrsou Vernon Chatlein i tambe Jean Jacques Royer ata nan nòmber ta sali ei ganadó di e Music and Media Award ata nan bo ta mira nan para meimei riba esenario ei tambe. The winners of the Music and Media Awards. Bo sa tin yu di Kòrsou nan bo nos por ta asina orguyoso di nan. Mi ta haña ta un kos asina bunita, un kos di asina inspirashon. Vooral tambe ora ta trata tipo di kos manera músika asina ku bo sa ku tin bia òf ku no ta tur ora hende ta pensa a ya bo bai studia e kos ei òf bo bai tene bo mes okupá ki bo por logra den bida kon bon bo sa anto kinan bo ta mira tin bia no tin hende tin un pashon pa algu anto nan tin talento pa algu anto komo mayor ta nos deber pa nos sostené nos yunan den kultivá esei pasobra bo ta maginá bo un Vernon Chatlein ta sintá ta traha na Na unda? Un banco? Ah, el a kore yega ocho or, bai cinco or. Eh, el a biba si, pero bo ta kere wende si lo ta felis? Anto mira e mastermind, e genius tras di dje. Mesun kos tambe pa Jean-Jacques Royer, um, ku nan por a desaroyá nan talento di e forma ei, anto wak kon nan ta keda premiá. Anto, um, ku esei tambe e orguyo eigenlijk pa nos tur aki, ku bo ta mira Blue Wave no ta deporte so, Blue Wave ta e kosnan ki tambe, ku nos sa ku nos ta hendenan ku tin talento, nos tin pashon, nos tin abilidatnan, no opstante di unda nos a bini, anto por ta tin bia limitashonnan ku nos por tin den desaroyá e abilidat i talento ei. Nos por yega hopi leu. Mas nos keda papia riba dje, mas nos keda sostené otro den esei, mas nos keda habri kaminda pa otro, mas nos mira esnan ku ta habri kaminda pa nos, mas leu nos ta bira bai komo pais, anto esei ta nifiká tambe un futuro muchu mas briante pa kada un yu di Kòrsou. Pasobra kada un di nos ku logra ta, manera mi a bisa, portanan ku ta habri pa otronan tambe por bai. Anto kada un di nos ku por realisá su soño, un bida, un bida den gloria. Bo sa bo sa ki mi ke men? Dus no, ami ta ègt, mi kurason ta yena semper di mira mi Mi paisanonan logra kos great! Bo tambe mester sinti e. Sinti bo orguyoso di ta yu di Kòrsou i mente aki tambe. Ban pa espasio komersial ora nos bèk nos notisianan lokal mesklá ku basta internashonal i tambe regional awe meinta pa despues nos tin nos minister di Salubridat Públiko huntu ku nos den Mòru Bon Dia, señor Boekhout. Bo tin pregunta p'e? 565 5888. No lubida. Hey, danki pa sigui ku nos den Moro Bon Dia, un felis siman. Si ta wor ba sende bo radio na TCFM 93.3. Bo ta wak nos via Cariflex, bo ta wak nos via di... RTV 7, bo ta wak nos na Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Saba, Statia, rond mundo. Contento di por compaña bo e djaluna aki. Bo so riba Facebook tambe m'a comprende nos ta. Awe nos ta ban haci un combinacion di item, algun local, pero awe nos ta ban mezcla diferente regional, diferente di reino, pero tambe internacional. Esey prome cu nos ban topa un djis aki Kontra ocho or ku nos ta ban haña nos minister di Salubridat Públiko, ku ta señor Boekhout, huntu ku nos pa promé bia den Mòru Bon Dia. Nos ta ban kòmbersá, nos ta ban sera konosí kuné, nos ta ban sa kiko e ta bezig kuné último simannan aki, kiko ta lokual ku e ta bai enfoká riba dje pa hasi komo minister di Salubridat Públiko. Si bo tin pregunta p'e, kòrda 565 5888 ta kaminda ku bo por hasi esei. Kòrda semper bai si bo no por kaba di skucha e entrevista, bo por wak nos bèk riba YouTube. Tele Curaçao Multimedia ta pone tur tambe transmishon di Mòru Bon Dia riba dje, pero tambe de bes en kuando riba nos Facebook. Bueno, bisando esei laga nos ban kuminsá ku un promé item pa loke ta trata e mainta aki ku nos ta ban para ketu riba un karta públiko ku un eks miembro di komisariado di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten a manda pa gobièrnu pero tambe pa parlamento den relashon di henter e disputa ku a bin lanta entre Kòrsou i Sint Maarten ku ta hibando na eksplorashon di e posibilidat pa kibra e union monetario. Su karta ku ta aki di señora Hagen, Jeanette Hagen, ku te ku 2021 tabata den komisariado di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten, ta unu basta ekstenso i tambe ku ta bai tòg tambe hasi algun pregunta bastante válido riba e totalidat. Aki nan bo ta mira ta un karta públiko ku el a manda dus pa no solamente pa gobièrnu di Kòrsou pero tambe di Sint Maarten. Señora Marinka Gumbs tambe mester a risibí un kopia di e karta aki riba e desolushon di Union Monetario. Anto dikon e ta interesante? Pasobra den dje bo ta bai skucha diferente pregunta bastante bálido ku un hende ku tabata di un manera òf otro tòg enbolbí den funshonamentu di Banko Sentral kompartí aki ta hasi na nos polítikonan den e totalidat. Anto e ta kuminsá e karta, nos por play numa kontrolekamer, e ta kuminsá e karta splikando riba e diferente union monetarionan ku bo tin rònt mundu i tambe parando ketu na tur e benefisionan ku ta bin mará na e union monetarionan aki. E ta duna un ehèmpel di e Banko Sentral di Karibe Oriental. Dus pa esnan ku no sa ku bo tin ocho isla ku ta miembro di un Banko Sentral di Karibe Oriental ku nan ta kompartí esaki, ku ta Anguilla, bo tin Antigua i Barbuda, Dominica, Grenada, Montserrat, Sint Kitts en Sint Nevis, Sint Lucia, Sint Vincent en Grenadines, nan ocho tambe ta kompartí por ehèmpel un banko sentral. Anto ta bisa bo tin den e konstelashon aki paisnan mas grandi manera Sint Lucia ku tin 180.000 hende, komparabel mas o ménos ku Kòrsou. Anto bo tin manera por ehèmpel Montserrat ku tin 5000 hende. Anto nan ta bisa ta union monetario ku ta eksistí, el a splika, señora Hagen a splika, ta eksistí años kaba. Anto e ora ei kaminda bo ta mira ku bo tin ekonomia grandi, ekonomia chikitu, kaminda nan ta make it work, right? Ku ta un dje diskushonnan awoki ku bo tin entre Kòrsou ku Sint Maarten, ku si esun ta mas grandi, nos tin 80%, boso tin 20, òf pero wara nos tambe tin di bisa. Anto e ora señora Hagen ta bisa kiko ta e motibu ku tin hende ta pensa ku un pais mas grandi no ta benefisiá di un union monetario ku ta inkluí un pais chikitu. Anto kon nan si ta logra mantené nan outonomia ekonómiko? Pasobra atrobe mi a menshoná bo un ehèmpel di un union monetario ku ocho diferente isla den Karibe. Dus nan si por tin nan ekonomia apart anto ku un union monetario kompartí. Anto e ta bisa kua ta e elementonan ku nan tin den nan struktura ku nos no tin akinan, pa kual ora nos ta bisa ku di nos, por ehèmpel, no ta funshoná. Anto, i nan a labe para ketu riba e diferente benefisionan di un union monetario den e karta ku a bai dirigí na Minister Cooper i tambe Marinka Gumbs, kaminda e ta para ketu, por ehèmpel, riba e echo ku un union monetario ta mantené un stabilidat den e kantidat di divisa. Nos por bai un tiki ariba bek kontrolkamer. Stabilidat den e kantidat di divisa ku tin nesesario. Anto eri e ta bisa huntu nos ta mantené un kantidat di divisa, right? Divisa ta e plaka di ekstranheria ku bo tin mester, e dòler. Pasobra nos ta importá, por ehèmpel, 90% di loke nos ta kome, bo mester di e plaka, e moneda di e kaminda ku bo ta. Ku bo por bo por manehá plaka riba international trade, ku bo por hasi komersio kuné ku otro pais, entre otro. Anto ta bisa, pasobra Kòrsou òf ta un kos ku na Sint Maarten den parlamento, esei m'a pas'é pa boso skucha, Marinka Gumbs mes tambe a hasi un menshon manera ku Kòrsou su turismo a bai bon, dus for some reason, pa un motibu, Kòrsou awor ki kier sa ku nan tin sufi nos tin sufisiente dòler ku no tin mester di Sint Maarten mas, ku ántes tabata esnan ku ta tin mas turismo, ku mas dòler ke men un un suposishon. Anto señora Hagen ta bisa, Ta importante puntra Banko Sentral di Kòrsou pa konfirmá ku si ta bèrdat ku tin un base pa pensa ku Kòrsou ta trese asina hopi divisa aden ku nos no tin mester di Sint Maarten mas. Tambe e ta bisa, Great e turismo, pero, aki mi di sita, ta un echo konosí ku invershonnan grandi den hotelnan nobo ta bai kompañá tambe ku un gran salida di divisa pa bo kumpra por ehèmpel material di konstrukshon. Dus e ora ei e pregunta kardinal ku señora Hagen, eks miembro di komisariado di Banko Sentral ta hasi den su karta pa gobièrnu ta kuantu divisa nèto èkstra Kòrsou ta akumulá? Ya, pasobra bo a haña, pero bo ta saka tambe. Dus por ehèmpel di e parti di turismo. Tambe e ta papia riba ku huntu e islanan por sobrebibí mas mihó. Anto tambe e parti di e servisio i supervishon kompartí di Banko Sentral ta un kos ku ta yuda e islanan kada un desaroyá ekonómikamente mas mihó. Tambe den e karta e ta para ketu riba e gastunan, nos por kontinuá numa kontrolekamer, den e gastunan ku ta bai akompañá pa bo drai un banko sentral. Dus por ehèmpel e ta bisa, e ta kosta un 80 pa 85 mion florin karibense pa aña pa drai nos banko sentral. Segun lokual ku señor Hagen ta bisa den su karta. Anto di kual mas o menos 12 pa 20 mion por asigná na Sint Maarten. Kontinua numa kontrole kamer pa nos yega na e parti di e karta ku kaminda mitá akinan. Aha, si, sigui bai. Aha, akinan nos ta, na e parti einan. Anto ta bisa si bo mira Aruba por ehèmpel ta gasta mas o ménos e ta bisa 31 mion florin arubano pa e drai su Banko Sentral. Anto eri aki nan e preguntanan klave pa nos ministernan ta, si nos sigui e karta un tiki ya e públiko na kas ku ta lesa mei òf riba Facebook tambe por mir'é, e ta bisa ken ta bai paga tur e gastunan aki, ate aki, ken ta bai paga tur e gastunan aki si e union monetario terminá? Sint Maarten tin ku bai establesé su propio struktura ku ta mas o ménos bo por bisa 12 pa 20 mion florin. Lo ta mas karu. Kòrsou tin ku bai karga e peso kompleto di Banko Sentral riba su mes kurpa. Kuantu esei ta kalkulá na dje? Ta kuantu sèn e ora ei lo bin pa nos rekening? Bo por bisa e ora ei bo ta bai redusí personal, ki bo ta bai hasi? Ha? Kiko bo ta bai hasi? Kon bo ta bai? Kuantu sèn ti kosta? Pasobra nos ta papia di disolvé, di por ta sali fi otro, ban eksplorá, etsetera, etsetera. Anto Yuri e ta bisa, tin un nesesidat di polítika e pidi ki ta interesante. Den e karta ku e eks miembro di komisariado di Banko Sentral a manda pa Minister Cooper i Gumbs i tambe pa gobièrnu i parlamento en general di e paisnan, e ta bisa ku tur dos minister di finansia finansa a papia ku nan un motibu pa kibra e union monetario ta ku nan ke mas influensia riba e Banko Sentral. Daar komt het op neer. Pasobra si boso ta kòrda, henter e punto ta Sint Maarten ta eksigí bisa ku a palabrá semper ku ta òm òm en òm ta skohe presidente di e komisariado. Kòrsou ta bisa pero ta nos awoki un ta bèrdat nos un palabr'é di òf ku awoki ta boso bùrt, nos tin 80%, bosan ta 20% so bo bisa di interes ekonómiko, nos tin mas risiko, mas shenti mil i un kos, dus e orita nos tin di karga mas riesgo, mas responsabilidat, dus e ora nos mester tin mas di bisa, dus daar komt het op neer, oké, ku gobièrnu ke mas influensia riba e Banko Sentral. Anto akinan señora ta bisa, ya, hopi pais a skohe pa pone nan Banko Sentral na un distansia un poko leu pa limitá preshon polítiko riba e instansia. Ku ta yuda protegé bo reserva di divisa ku nos mester pa kumpra kos, entre otro. Diferente di e motibunan ku bo mes por pensa ku ta importante pa tene, ta bisa netamente, bo Banko Sentral riba distansia di influensia polítiko. Pero awor aki tin diskushon pa sali fei otro pa repartishon di loke ta bin redundá den influensia gubernamental slash polítiko. Oké? Kontinuá e karta numa, anto i nan ta bisa, Dus ta importante pa e ministernan splika klaramente kua ta e problema ku nan ta eksperensiá awor den e struktura legal di Banko Sentral. Kiko e problema ta? Kua ta e kambionan ku nan ke introdusí ku ta bai benefisiá pueblo, pero tambe ku ta mantené protekshon di nos reserva di divisa i oro. Dus ora bo bisa e struktura awor kin ta funshoná pasobra tin diskushon riba governance, paso ken tin ku nombra kua miembro di komisariado etsetera, bo ke sali fi otro, bo ke kambia, great. Kua kambio bo ta bai introdusí ku ta benefisiá e pueblo anto mantené eigentlik e motibu pakiko bo tin un banko sentral? Tambe kon mas influensia lo yega na un mihó maneho di Banko Sentral. Ki men te na ora ku ba sali fi otro ba parti, pasobra awor bo tin ku bai diskutí ken ta presidente di komisariado, Kontrolkamer ta bai anti kilié. E pregunta ta, kon e ta bai drecha e maneho di Banko Sentral? E presidente por hasi su trabou mas otro òf mihó? Un dje direktor finansiero ekonómiko òf di e departamentonan ei den ke men kiko ta kambia? Den funshonamentu di e Banko Sentral. Un ta pa bisa ku nada, e ta bisa pa ku e mester wòrdu argumentá. Tambe nan ta bisa kiko ta e benefisionan si por ehèmpel bo kombertié den un tipo di departamentu di gobièrnu. Anto e parti tambe el a bisa ku e parti si bo kibra union monetario bo ta afektá negoshi i tambe movementu liber di negoshi i tambe hende den e union monetario ku bo tin awor aki. Anto ta bisa ministernan mester splika hopi kla kua ta limitashon i restrikshon nobo i ora ei ku ta bini riba kada isla den esaki. Anto ta bisa pakiko nan ta kere ku sali for di e union monetario, mi ta sita, ta berdaderamente den mihó interes di e pueblo. Anto den un ultimo parti ku el a titulá, si nos sigui el a numa Controlekamer, riba e ultimo parti ku el a titulá Siña for di pasado, el a bisa nos mester atmití ku den pasado tabatin fayo na tur dos banda. Esta señora Jeanette Hagen ku tabata miembro di komisariado, e ta bisa e fayonan kometé di tur dos banda aki por a krea deskonfiansa i falta di rèspèt pa punto di bista di otro. Tin algun asuntunan importante ku no a ser manehá korektamente. Algun di e fayonan aki por a ser evitá. Sinembargo, skucha bon loke ta bisa, pasado mester ta un eksperensia di siña, no un motibu pa separá nos. Den mundu di awendia, mi ta sitando loke el a skibi, kaminda aliansanan ta kambia lihé i instabilidat polítiko ta hopi, e ta ainda mas importante pa nos trata problemanan den e union monetario direktamente en bes di evitá òf skonde pa nan. Anto i nan ta sigui, e ta bisa, E añanan ku el a funshoná komo miembro di e Hunta di Supervishon di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten, nan tabata un tim. Anto ta termina e karta bisando, Apresiabel ministernan, ta hopi importante na etapa aki pa splika kua ta e motibunan pa termina e union monetario ku echonan kla, ku no solamente ta basá riba emoshon. Esaki ta e motibu prinsipal pa e karta dirigí habrí aki na ministernan. Ya? Kua ta e problemanan ku nos no por resolvé i kiko ta benefisio pa nos sali for di otro di bèrdat? Esei ta e liña kòrá. Ma pasa ku bo dor di e karta sin les'é di mes kada un palabra pa palabra, pero ma na bo si e esencia eigenlijk di preguntanan hopi balido cu señora Jeanette, Dòkter Jeanette Hagen, cu tabata dus, manera mi a bisa, miembro di e Hunta di Supervision, pero di mes tambe el a fungi den nos comunidadnan, zowel na Corsou, el a traha algun aña na Sint Maarten tambe den diferente funcion, anto el a. disidí di manda un karta habrí, saka su garganta manda un karta habrí ku preguntanan hopi fuerte riba e lokual ku ta sosodiendo aki. Mi kier a kompartié ku bosnan e mainta trempan aki hopi hopi interesante. Pa loke ta trata e tópiko aki e karta a yega fin di siman parlamento, dus mi ta kere den transkurso di e siman aki tambe lo bo bin mira otro medianan tambe lo bai kuminsá sakele na momento ku nan tuma nota di esaki tambe. Pero dus bij deze bo a haña el e kaba aki den Mòru. Bon dia! Kontinuando ku otro tópiko di notisia, esaki tin di aber ku konstrukshon. Ta un tópiko ku nos ta keda bin bèk riba dje, no pasobra nos tin gana di keda bin bèk riba dje, pero pasobra ta un di e kosnan mas relevante den nos komunidat awor aki. Nos ekonomia a bin ta desaroyá hopi impulsá dor di e sektor turístiko i di konstrukshon. Esei no ta ami ta bisa, sifra ta mustr'é, bo ta lesa den tur rapòrt bèk tambe pa loke ta trata nos ekonomia. E turismo ku e konstrukshon un tiki man den man ku tin su bandanan positivo i su bandanan di mes tambe negativo mará na dje ku preguntanan riba kon un ku e otro ta regulá etcetera. Anto sa pasa ku konstrukshon sigur di proyektonan grandi pero mediano mas chikitu tambe ora ku nan wòrdu konstruí òf ku nan bin ku sierto proyektonan ku e tin un banda otro mará na dje. Ya, bo tin hende semper ku ta sali bisa ai si pero ta desaroyo ta kupo di trabou maske obviamente Nos mester a kita moratorio, anto cambia ley di admision awor ki pa nos bin cu hende dje for pa bin traha, pero nos ta papia di cupo di trabao manera cos cu ta nos mes ta bay traha den dje. Pero en todo caso e ta yuda nos economia, dat is zonder meer, anto e ta crea cupo di trabaonan otro tambe riba termino largo pa algun di nos yunan di tera, cu e speransa mas cu claro cu mas y mas tambe nos cuminsa match e locual cu ta e trabaonan cu ta bini door di e desaroyonan aki. Anto e skills, hè, abilidatnan di nos hendenan pa yena nan. Pasobra nos ta defendé yen kupo di trabou, pero ku nos hendenan mes no por bai traha. Dus dat is ook een, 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 komo ta bisa, un, un, un punto di diskushon i tambe un punto di reto eigenlijk pa gobièrnu tambe pa nan wak kon bo ta, hè, bo ta, bo ta link nan na otro. No ta fásil. Niun hende bisa ku ta fásil, ta un kos ku ta traha riba dje. Pero un di e aspektonan ku hopi hende no ta para ketu riba dje, anto kinan Human Rights Defense Curaçao a saka un komunikado kaminda nan ta yama atenshon p'e i tambe ya for di un ángulo ku a bini dilanti pida pida na diferente okashon ku ta eigentlik e derechi komo siudadano ku bo tin tambe den nos struktura di lei ku bo mester por bin ku opheshon kontra di por ehèmpel konstrukshon, right? Ke men akinan nan ta bisa den práktika siudadanonan hopi bia, dus yu di tera ke men hendenan bibá akinan, ta keda perhudiká den proyektonan di konstrukshon i desaroyo grandi na momento ku ora ku nan tin opheshon e opheshonnan aki no ta wòrdu tratá òf por wòrdu entregá na un parti den e proseso kaminda e tin un sentido den kual eur i bo derechonan ta wòrdu salbaguardiá. Right? Ke bo imaginá bo ta biba un kaminda anto nan ta bai traha un hotèl ei banda. Kos ku a pasa por ehèmpel na Zagito, ya, òf un hotèl no, apartamènt etsetera etsetera. Awor Pa lei bo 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 ta eigenlijk tin ku pidi pèrmit, ta saka e pèrmit anto eri bo por dina un bezwaar ku tin ku keda wòrdu tratá dor di gobièrnu ku nos a mira mas i mas tambe ombudsman segun mi awe den korant mes bo ta mira un di e kasonan atrobe ku no ta reakshoná riba nan etsetera etsetera. Dat is één ding. Pero awor si bo wòrdu informá pas te despues den e proseso ku tin un proyekto di konstrukshon ku ta bai tuma lugá den bo besindario. Ke men ori pa e ora ku abo bin haña sa, tur kontrato di konstrukshon ta firmá kaba, anto nan a kuminsá konstruí kaba. Anto ori a taba awor ku por ta vergunning kla of vergunning no kla, anto bo tin bai dina un bezwaar. Pero tur kos ta kla, nan a kuminsá traha kaba. Dus ori, anto ta un kos ku bo ta mira na diferente proyektonan grandi, ku ori siudadanonan ta bringa te fada, anto ori i nan loke Human Rights Defense Curaçao, ku ta un organisashon ku ta para eigenlijk pa derechinan tambe, dus hè, mensenrechten, nos tin basá riba EVRM, ku ta e Tratado di Derechi Humano Oropeo ku ta konta pa nos akinan tambe, artíkulo ocho i diestres, ku ta unu ta para ketu, artíkulo ocho ta riba protekshon di rèspèt pa bo bida privá, di bo kas i di bo espasio di biba. Anto artíkulo diestres ta garantisá ku bo mester tin e derecho. Di usonan efektivo di lei na momento ku bo sinti ku bo bo derecho ta wòrdu violá. Awor, ke men bo ta biba un kaminda, nan ta bin konstruí un proyekto rònt di bo, pero e struktura ke manera ke kos tin ka den otro te na ora bo haña sa, te pa bo por invoká e leinan, pa bo buska bo protekshon, eigenlik den práktika bo bo no por hasi nada. Anto esaki mi ta cita Simone de Brabander, cu ta e directrice di Human Rights Defense, e ta bisa e situacion ta pone cu den practica tin hopi procedura cu no ta cla. Dus e ora ey obhecion, bezwaren van omwonenden blijven vaak zonder inhoudelijke reactie, dus obhecion di esnan cu ta bibi banda hopi bia no ta haya un reaccion. Anto informacion ta bini pa e hendenan na momento cu eigenlijk Ya kaba a kuminsá bende un proyekto, anto e proyekto ta den ehekushon kaba. Dus nan a bende tereno, nan a bende e kasnan, nan a pone nan propaganda riba nan websitenan na Hulanda den euro, bende nan kos kaba òf e kos ta kanando kaba, anto e ora ei numa e bisiñanan ta haña sa precies di e kos of ku e ta bira un manera ora ku e informashon ta disponibel pa bo bisa ah oke bon awor mi por bai dina un bezwaar pero ku ta kanando kaba ta bende it is going nan kuminsá konstruí pone blòki pone beton kita mangrove por ehèmpel ya anto nan ta bisa e kos aki ta un fayo eigenlijk ku derechi humano i ku tratadonan eigenlijk ku tratadonan internashonal ku mester kumpli kuné. Anto a pidi gobierno atencion eigenlijk pa e problematica aki. Ta un topico cu bo ta haña bek den otro corannan tambe awe meinta, hopi interesante cu a trece dilanti. Cu di mes ta un dolor cabes, pasobra bo tene den partinan di proyecto sneaky, pero aña bo papia di proyectonan of cosnan chikito tambe. Pasobra te na ora, cu ta cos cu mi mes a experiencia, cu hende ta cuminsa traha nan, pa ami por pone un obhecion contra di, por ehempel, un construccion, mester tin un vergunning. Awor ora nan ta sinta construi sin vergunning, enton unda ami ta bay dina un bezwaar? Mi tin un keda core tras di team di handhaving, wak ki dia, lunas largo, wak ki dia nan ta bin wak, pero entretanto henter un edificio ta construi caba. Anto eri, anto kico, kico eri? Hm? Bisia nan tin ku bai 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 korte of nan tin ku pasa ku un bulldozer kitele of eri ta duna achteraf un permit ku eigenlijk wende no ta tin mag di haña paso e edifisio ta ei kaba. Dus e ta un e kos aki na papiamentu nan ta bisa ta un postema ku ta bai barst un dje aki na Kòrsou. Di e konstrukshonnan Anto e falta di partisipashon anto di di kaminda pa lei ku siudadano mester por haña pa kana pa por entregá nan opheshon òf pa sòru pa kosnan kana konforme lei tambe. Ya, dus esei eigentlik ta dos aspekto na totalidat. HRDC ta enfoká riba proyektonan grandi, pero ami ta agregá serka ku bo tin gewoon proyektonan chikí tambe, pero ku ta e mes un prinsipio. Bo ta haña sa kos ta kanando kaba. Ni mi anti ni permit. Dus gobierno zal zijn handen vol hebben, pero en todo caso e punto ta cu nos mester keda monitorea, nos mester keda trek aan de bel, anto mester tuma accion contra e cosnan aki. Pasobra nos ta biba den un pais democratico, civilisa, caminda tur hende tin derechi, tur hende tin derechi pa construi, pa bay dilanti, pa desaroyo, pa tur cos, pero tin regla cu tin cu protege. Pasobra bo derechi ta caba caminda di mi tin cu cuminsa, anto ta pesey bo mester tin un estado, bo ta biba den un pais Kaminda e kosnan mester keda pone den balansa ku otro. Pa abo tra bo sèn bo tin ku tra pa mi derechi. Òf pasobra ami tin gana di tin tal kos, mi ta tra pa di bo pa bo desaroyá. E mester tin un balanse. Ta p'esei tin lei. Ta p'esei tin hende ku tin ku wak pa e lei sosodé. Dus akinan bo ta mira mas i mas organisashonnan a bin ta aktivá. Un dje dianan aki nos ta bin wak. Ya, hopelijk ku por logra yega un balansa den nos komunidat. Pero dus bij deze tuma nota di ya kaba e portanan ku ta habriendo di kamindanan ku ta bai un tiki mas leu pa ku trapamentu di derecho di otronan tambe den henter e prosesonan aki na Kòrsou. Bueno, papiando di konstrukshon i desaroyo un kos hopi importante sigur ku mas turismo ku nos a sinti tambe den nos sentro di siudat ta un dje aspektonan bo no ta para ketu riba dje fásil Pero ta e aspecto por ehempel di riolering. Nos a papia el hopi ocasion, ma purba splica e link pa bo comprende tambe cu ora cu bo tin mas turista, bo tin mas restaurant, mas restaurant ta mas zeta cu mester bay un caminda, mas toilet, mas hende cu ta bishita e restaurant come cu tin cu usa e toilet, mas cuminda cu tin cu keda benta afo. etcetera etcetera. Right? Esei ta nifiká ku bo infrastruktura mester por akapará e oumento di hende i di moveshon, aktividatnan ekonómiko ku ta tuma lugá tambe. Pasobra mal manera di di sali for di nan tambe tin impakto riba bo medio ambiente. Dikon e tin ku wòri bo? Obviamente, por ehèmpel, si bo sistema di riolering òf di pasa un ke otro no ta optimal, eri unda tur e shushi di wc ta bai kaba? Den bo laman. E ta afektá e balansa den bo awanan. Balansa den awa afektá ta afektá na un sierto momentu bo bida bou di awa, e ta afektá bo piskana, e ta afektá bo koral. Afektando esei e ta afektá tambe e blou bunita ku e laman ta ku bo ta bende pa e turista bin. Dus pa bo komprondé eigenlijk tin un sírkulo, nos ta un sírkulo nos ta den ku dikon ta importante desaroyo sí, pero bo tin ku sòru pa e desaroyo kana man i man, pa e desaroyo por kontinuá bo mester daña e espasio den kual e desaroyo ta tuma lugá. Importante den esaki ta, si bo wak por ehempel nos sentro di siudat, ku nos e sistema di riolering tabata ya kaba eigenlijk tin basta tempu bou di un sierto preshon, anto nos a pasa algun siman pasá ku a lansa e proyekto aki ku Curaçao Ports Authority, Minister Cooper tabata presente, kaminda nan ta traha riba e parti di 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 kloaka den e área tambe di sentro di siudat. Mi ta kere hopi di boso sa tambe ora bo ta frekuentá einan sierto oló e e kon nan ta keda pega tambe. Dus nan ta trahando riba esei. Dus mi ta bai laga bo skucha esaki ta un video eigenlijk e ta un video ku Curaçao Ports Authority mes a saka pa informá riba desaroyonan Di e ultimo bo por bisa par di simannan aki na momento ku a lansa e proyekto anto unda nan ta i kon nan ta bayendo. Dus un ratu ta un minuut i algu boso atenshon pa e manera kon nan mes ta splik'el tambe. Ban skucha. Mi nòmber ta Roger Delanoy, projectmanager pa Curaçao Ports Authority i mi ta enkargá ku e proyekto aki na Skarlo Abou, kaminda renobashon di e sistema di riolering ta tomando lugá. Aktualmente diferente kasnan i edifisionan den Skarlo ta konektá riba un sistema antikuá di pipanan ku ta deskargá e awa sushi direktamente den Waaigat i den haf di Kòrsou. E renobashon aki ta nesesario i urgente, debí ku e sistema di deskarga aktual tin un kapasidat limitá. E sistema no ta kumpli ku eksigensianan di medio ambiente i ta pone salú di hende den riesgo. Habitante i doño di negoshinan kontinuamente ta eksperensiá opstrukshon den e pipanan bieu i un olor desagradabel den e área. Den e proyekto aki nos lo remplasá tur e pipanan bieu di Skarlo pa un sistema moderno i sigur. E pipanan nobo lo sòru pa deskargá e awa sushi pa un gemal. E proyekto ta estimá di dura shete luna i lo tuma lugá den diferente fase. Un dje desafionan tékniko di mas kompleho ta e proseso di eskavashon. Esaki sosodé n'un manera diligente i no hasi daño na posibel otro instalashonnan di utilidat. Durante di e proyekto komunidat por eksperensiá desviashon di tráfiko den e área i posibel zonido durante trabou. E proyekto aki ta di sumo importansia pa futuro di Kòrsou i tambe duna Skarlo un mihó infrastruktura ku ta krea oportunidat pa desaroyo urbano, turístiko i ekonómiko. Sí, ku esaki mi a tuma e libertat, mi kier a kompartiel ku boso, pasobra mi ta hañ'el tambe, e ta un tópiko, e ta un un desaroyo, e ta un notisia, e ta algu importante pa bo sa ke ta tumando lugá, pa bo sa komo siudadano dikon e mester ta tumando lugá, anto ku ta importante ku bo tin mas áreanan tambe den kual e lo tin ku tuma lugá i ta un kos ku nos mester tene kuenta kuné tambe hopi hopi importante. Pasobra mi manera mi ta bisa semper, notisia ta great, nos tur ban pèrdè den waan van de dag kua politiko a zundra otro, pero si nos ke ègt ègt den bo kurason bo ke wak Kòrsou bai dilanti nos mester kuminsá papia, analisá mas profundo kon diferente tópiko i kos ta relashoná ku otro, ya e ora ei nos por hiba kombersashonnan riba un otro nivel tambe, anto nos ta Nos ta pidi otro di nos mandatarionan e ora ei tambe, mas atencion pa un ke otro. Pero dus great ku esaki ta tumando luga, anto dus ku esaki bo sa di e proyecto dus pa ku e sistema di kloaka, riolering den nos centro di ciudad i tambe ora ku bo mira trabounan bo sa ta dikon i ta kiko e ta tambe. Ok, pasando pa un otro tema, esaki kortiku tambe tin di aber ku e parti di admishon. Siman pasá m'a mustra bosnan e kambio di maneho ku gobièrnu a publiká entrante di promé di aprel. Mi sa si boso ta kòrda, pero dus bij deze E tin un kambio di maneho, segun mi e ultimo maneho kambio tabata 2019, anto awor ki nan gobièrnu a kambi'é, dus minister Hato ta esun ku a firma tambe, òf no, minister Pisas a firm'é ku ta pa entrante promé di aprel e beleid pa ku e termijn, dus e término di kon largu ora ku bo hasi pidi pèrmit di atmishon, kon largu e por dura. Dus promé tabata un aña, anto awor aki, hè, dus tin sierto kambionan ku ta hasi, ku ta krea un tiki mas espasio pa un ke otro, pero di mes segun kuadro di lei si, dus tin un struktura su tras. Anto akinan nos a mira ku parlamentario Shaheen Elhage a tuma nota di e kambionan di maneho di atmishon, anto e ta pidi gobièrnu òf hasi e pregunta eigenlik ku si ke informashon aki no mester ta un manera mas aksesibel, mas inklusivo pa e por ta mas efektivo pa hende tuma nota di dje. Pasobra souiso nos a traha un item no riba un propaganda di gobièrnu, pero nos a saka un item, so ami ta vigilá Staatscourant, dus mi ta wak tur loke wòrdu publiká. Ora di traha item pa bo sa di mòrdu bon dia te p'esei tin bia bo ta haña un kos promé ku por tabata tene gobièrnu ègt sali ku un kampaña riba dje. Pasobra na momento ku e lei wòrdu publiká nos ta tuma nota mesora di dje anto mi ta traha item anto di e forma mi ba hañ'ele. Pero akinan ora ei señor Elhage ta bisa tin sierto anunsio tambe ku ta wòrdu hasi na hulandes pero ta importante tambe pa nan bini na ingles, papiamentu, spañó, franses. Ponele disponibel den diferente idioma. Ya di e forma ei tambe e poblashon mas amplio ta alka por haña informashon, anto tambe ora ei komprondé e kontenido korektamente di esaki. Dus esei pa loke ta trata e tópiko ei. Kòrtiku por último ku mi ke mustra bo promé ku nos bai pa korant, ku tambe ta un item ku mi kier a prepará, pero mi ta kombiné ku Antilliaans Dagblad ku ta tokante di enseñansa spesial. Laga mi mustra bo un ratu e. Djabiara nan a publik'é, pero si bo no a tuma nota, anto bo ta den nos sentro di siudat, bou di viaduct na otro banda, bañonan públiko a wòrdu habrí atrobe. Esaki tabatin un periodo ku e tabata den, nan tabata será, pero entretantu ta bai tin sierto dianan, dus djaluna pa djasabra, Di nuebe rimente pa shete or di anochi riba nan di fiesta ora tin actividad, bo tin algun baño publico den otro banda bou di viaducto cu hende por usa. Mesa. Yen caminda na Corsou aki bo tin bay pidi den pacu si bo por fia nan baño. Pasobra no tin baño publico pa bo usa. Pero awor esnan bou di viaducto a wordo habri atrobe hunto cu SKO, Oficina di Turismo. Dus spera ku por sa di keda tene nan limpi un florin pa nos hendenan tambe mi ta mira un dollar skibi si kobre turistanan un dollar pa nos tene limpi nechi sninki laga nos ban kuid'e maske bo ta paga p'e anto tin hende ku ta sòru p'e tambe pero laga nos no vandalisá laga nos ban tene nechi limpi. Ta importante pa den un pais asina ki bo tin lugánan públiko ku hende por hasi uso di dje tambe di baño. Oke, ban pa loke ta trata korant pa nos por pasa mesora pasobra mi tin un kantidat di notisia. Hulanda mes yu awe nan a publiká nan medidanan ku pa introdusí pa yuda kontra oumento di preis etsetera etsetera. Mi ta konta bosnan di dje awor i nan a kaba di publiká un tiki mas den detaye ounke den wikènt tin un par di kos ku a lèk kaba. Miéntras nos na Kòrsou aki ta wara ketu bai wak ki dia nos gobièrnu ta gana papia riba kiko ta bai hasi. Mi sa si bosnan ku ta skuchando òf mirando mi, bo sa bo ta sali kas bo a not'é kaba. So ami promé ta shen florin awor ki ta shen i binti sinku florin pa mi yena mi tanki. Ok? Diepe zucht. Awo, ma bai un par di restaurant, ma mira un par di papel kaba ku ta bisa dor di kiko kiko aumento di preis. Ba sinti un diferensha na sierto supermerkado kaba òf aki aya? Ki boso di? Òf niun tur hende tin sèn na Kòrsou, niun hende ta bisa nada. So ainda mi ta mira, bon awe mi a mira Yael Plet di Manpen ku un pregunta den korant atrobe, pero mas ku Manpen, Ku aki a min ta tende niun hende ta puntra gobierno te ki dia nan ta bay bin ke medida nei por fin. Pasobra ta tin konferensha di prensa, a bisa ku ta bay wak ku ke bin ku medida dirigí pa sierto gruponan den komunidat, ya un pensa ainda kon ta hasi of ku ta bay baha parti di gasolin, ku ta un kos men ku Hulanda, pasobra Hulanda tambe te awor aki ta ninga di kita men baha e prijs pa tur hende pa gasolin, dus we komen daar zo op terug. Dus het kan, nan tin nan motibu, aki mesun kos, a bisa ku lo a lanta un komishon, komishon a wòrdu lantá, entre otro ku VBC, VBC mi sa kuantu siman pasá entretanto ya a duna nan konseho riba kiko tur lo por hasi pa e pa mitigá efekto di oumento di preis, ki dia gobièrnu ta bai tuma un desishon. Anto partisipá esaki na un pueblo òf ta ami so ta wòri? Pasobra tur siman mi ta sinta aki den mòrgu un dia ta hasi mi un pregunta, anto mi ta wak siman ta pasa anto nada. Ki boso di? Ah? Rashid, bo a sinti bo sa ku kaba un tiki? E sla mes tin ku bin ainda, eh? Nos ta warda ketu bai. Nan a mustra bosnan extra ku AD, anto despues nos ta bin riba loke Hulanda a introdusí den Reino i algun otro notisia. Extra ta para ketu riba Kontrolaria General ku nan a entrevistá señor Errol Bishop ku ta e Hefman, Minister Plenipotenciario interino aya na Hulanda pa Gobierno di Kòrsou. Anto el a indiká, el a el a el a konfirmá ku Algemene Rekenkamer ta na Kas di Kòrsou aktualmente. Manera boso sa, siman pasá mi a publiká un karta den kual nan a engrandesé e espasio den kual nan ta bai hasi investigashon na Kas di Kòrsou. Dus no solamente fakturanan ku a bai kobra Parlamento pa sierto biahe, pero tambe tur e nuebe ministerionan. Anto Kas di Kòrsou ke investigá tambe e maneho finansiero i di personal di e Hefmen di 2022 pa 2025. Dus dit wordt heel interessant, meneer nan ta bisa. Mi ta kere pa tur hende envolví, pasobra òf bo ta Bo, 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 bo clear bo mes cu e manera cu e cos a cana. Por fin, bou di hopi acusacion of tin cos cu por sali na cla. Pero e investigacion ta bay tuma luga, ta tumando luga, segun Extra ta indica. Awe meinta, nos a mira diferente noticia di deporte, ta tin un mundial pa mucha, nos ta mira nos minister di enseñansa aki ta scoa bala cu e muchanan, nos ta mira Skerpenè, Inter Willemstad y Victory Boys cu victoria, segun Extra. Y tambe un of dos item di policial y tambe di hudicial, he, de casonan den corte, hende cu a worde acusa di un coca bin liber. Anto nos ta mira Ziza Kanister cu ta un participante di Art All Night, cu ta un parti mas, bo sa, artistico creativo tambe cu Extra ta para ketu riba dje. Parando ketu riba AD, Pasando fin nos minister di enseñansa, tin un artíkulo un poko ferfelu ei, ha, pero ku ta un realidat. Ha, diepe zucht. Un ta minister mi ta zucht. Bon, mi tin falta di rosea, boso nan sabi ei nou. Mi Rashid, mi co-producer ta hari mi para aki den. Baby a kere, nan a bisa mi e yu ta balente. Bosan ta mira mi mi tambe bira balente na televishon aki. Menos lugar pa e pulmonnan. Pero dus un rato e splikashon dje esei. Pa no tuma nada personal, ban pa Antilliaans Dagblad riba e portada. Crisis speciaal onderwijs. Crisis enseñansa special. Pasobra kiko nan ta bisando akinan? Segun un publikashon ku ta eigenlijk, komo ta yam'ele, un tijdschrift ku inspekshon ta saka, den dje nan ta papia ku den e último sinku aña, skucha mi bon, skucha mi hopi bon televidente, di aña 2020 pa 2025 e kantidat di mucha den speshal ònderwijs a subi ku, bo sa kuantu por shento? Bo sa rei. 10 bo ta kere, 20, 30, 40, eh, 50%, eh, 60%, eh, 73, 73% den 5 aña. E kantidat di mucha den spesiaal onderwijs a oumentá, segun lokual AD ta publiká aki ku tin skibí den e tijdschrift Kwaliteit in beeld tin un artíkulo titulá Inclusie onder druk, Speciaal funderend onderwijs en speciale voorzieningen ku Inspekshon di Enseñansa a publiká. Dus di di 983 el a bai 1704, bijna. Anyway. Um, ya, sa ke mi tin ku bisa. Maar goed, dus nan ta papia ku e kresementu ta konsentrá su mes spesífikamente den e kantidat di mucha, nan ta bisa in het aantal zeer moeilijk lerende kinderen. Dus lokual ku mi ta tresiendo pa bo aki ta loke tin riba portada di AD tambe i ta den e revista Kwaliteit in Beeld. Nan ta bisa dus e. E kantidat ku a krese di 2020 pa 2025 ta muchanan ku tin hopi difikultat pa siña, muchanan diagnostiká ku outismo, muchanan ku problemanan sikososial, muchanan ku problemanan sikiátriko i muchanan ku problemanan di komportashon grave. Dus, nan ta bisa. E explosieve groei ta sintá den kantidat di muchanan ku problemanan di siña, problemanan di desaroyo, problemanan sikososial i problemanan di komportashon. Anto ku ta un indikashon ku tin un preshon mental, sikososial riba mucha i i famianan kaminda eigenlijk bo mester di un mihó diagnose, mester di prevenshon, mester di señalamentu mas trempan, pasobra na un manera òf otro tambe ta bai primi riba enseñansa regular i tambe kaminda e muchanan tin ku bai stroom dor. E kantidat di muchanan den komo ta bisa spesiaal onderwijs tin un preshon riba kapasidat pasobra. televidente i kerido oyente. Bo tin mester otro tipo di maestro, ku otro tipo di konosementu, ku otro tipo di abilidat pa por yuda un mucha asina aki. Bo tin nan? Nos tin e skol e kapasidat sufisiente, hè, speciale scholen, zorgvoorzieningen, tin lista di espera pa e muchanan aki? Unda bo ta hiba e mucha òf na unda bo a kome den vertraagde plaatsingen? No ta Joanne ta bisa, Inspectie a bisa den nan revista cu awe tambe AD tin riba su portada. Um, mi no tin gana di sigui lese, pasobra mi ta bira tristo mi dren pan, pero mi tin cu comparti e noticianan aki si. Ya? Anto demas aleu nan ta splica si un cuadro legal coherente di kon bo ta paga e kos aki tambe, anto kon bo ta sòru pa sufisiente ekspertisio, bo ta haña e riesgo ku e ora bo ta haña muchanan ku no ta wòrdu aloká òf no ta wòrdu aloká na tempu na e skol kaminda nan por haña e yudansa. Kiko ta nifiká e ora pa desaroyo di e mucha? Bo tin ku puntra su mes. Ya? Tambe inspekshon ta bisa, anto nan ta splika mas aleu tambe e repartishon den sinku klùster ku bo tin aktualmente na Kòrsou. Ku tin su su komo ta bisa e tin su su limite su limitashonnan den un ke otro tambe. Bo por lesa mas e detayenan di esaki den AD di awe mehinta, pero ta un topiko si bo ta sigui notisia tambe e mester sali bo komo ta bisa di un manera of otro konosí. Ami mes ora ku mi tabata ègt traha den redakshon mi a sigui hopi e kaso di muchanan ku un sierto tipo di outismo ku tabata na kas. Boso ta kòrda e kasonan aki? Nan a bai, nan kier a bini e tempu ei ku un skol spesial, mayornan mes a buska manera pa, so bo, nan e sistema ta partí den cluster, pero un ta tur tipo di, un ta tur, tur ta mesun kos, right? Un ta, tur mucha ku tin outismo tin mesun, mester di mesun tipo di nesesidat òf bo por aloká nan den mesun tipo di klas, ke men tin un falta pa aki aya. Ami sa di hende ku Un par ku a sali i verhuis fe Kòrsou entrante, dus entre e añanan ku mi a kuminsá kubri nan te ku awor aki, nan mester a bai ku nan yu bai biba afó pasobra gewoon no tin skol pa nan, no tin kamin di hiba nan yu aki na Kòrsou. Ma goed, e punto ta ku tin un oumento enorme pa loke ta trata nesesidat pa ku esaki. A minister ya a kaba? Oke, bon, dus eri despues di minister nos ta wak ku nos tin espasio eri. Pasobra mi eigenlijk mi kier a konta bosnan e medidanan na Hulanda. Wak si nos ta kabi lanta fisoño na Kòrsou, ki dia nos ta esnan di aki. Pero mi tin ku bai na wer pa nos bai un break pa nos risibí Minister Boekhout serka nos di Salubridat Públiko pa nos papia riba un ke otro, sera konosí kuné manera mi a indiká. Bosan tin pregunta kòrda bo por app mi na 565 5888 ku ta e app di Mòru Bon Dia durante di transmishon si bo tin sierto pregunta pa nos minister tambe. Pero pa loke ta trata wer awe minta aktual pa djaluna ki 20 di aprel 2026 nos ta mira temperaturanan ya freshes awasero a kai un tiki seka nos na Kòrsou aki na Aruba ku Boneiru nos no ta mira e pronostiká mesun kos pero e mesun 26 grado si ya den oranan di mainta nos tin un minimo henter e siman aki Mas tantu di 25 grado, anto nos máksimo ta keda tòg basta konsistente manera semper, 30 grado. Si bo wak bon, henter e siman aki tambe bai ku e wikènt, ku eksepshon di djaweps te ku awor aki, tin algu di awaseru pronostiká. Kiko esei lo por nifiká den kuadro di dia? Bo sa mes sa, nos a wak siman pasá kaba tambe basta nubiá, pero esei ke men nublá, pero ke men ku henter ora awaseru ta kai. Pero tin chans di awaseru, bientu ta moderá, anto por lo general tambe for di direkshon di oost. Esei pa loke ta trata nos tempu pa nos aki na Kòrsou. Hulanda nos ta mira esaki pa awe djaluna. Ya caba bo ta wak temperaturanan, ma tende nan Hulanda papia, oh, het is vandaag wel lekker weer. No ta tur caminda, pero in ieder geval het is wel lekker weer pasobra tin solo. Sigur den sur di Hulanda y bo ta mira bani Eindhoven, djesun grado, Rotterdam, Delft, pero solo. Anto esey mi ta kere ta cielo dushi. E temperaturanan ta varia entre nuebe pa djesun grado na henter Hulanda. Anto nos ta ban, ah, Rashid ta puntra, unda bo ke bai? Bo ke bai Hulanda? Ami no mag bula. Hendenan aki ta tormentá mi televidente. Mi por bula bai niun kaminda ku e barika aki. Awor nan ta putra mi si mi ke bai Hulanda bin bèk. Maar e bèrdat. Bueno, dus nit. Nos ta keda dushi Kòrsou. Nos tin mihó wer ku Hulanda, bo tende? Ban pa espasio komersial. Ya nos ta aloká nos minister di Salubridat Públiko huntu ku nos aki den Mòru Bon Dia. Anto no bai leu. Kòrda aki un par di minüt nos stay bèk pa nos ban papia kuné riba hopi partikularidat. Hey, danki pa sigui ku nos den Mòru Bon Dia. Riba djaluna ki 20 di aprel 2026, manera indiká nos tin honor pa nos risibí awe nos Minister di Salubridat Públiko, mi ta bisa esei spesífikamente pasobra ta e G, e grote G den GMM ta lokual ta kai bai su responsabilidat, ku ta Tyron Ty Boekhout. Nos aktual Minister di Salubridat Públiko, mi ta bis'el pasobra manera boso sa e parti di medio ambiente i naturalesa den práktika Minpres ta esun ku ta atendé mas tantu ku e departamentonan ei. Pero e parti di salubridat públiko ku riba su mes ya ta asina un barí di problema ku nos tin di solushoná riba e pais aki. Esun ku tin e reto aktualmente ta señor Boekhout. Anto awe mi ke primeramente ke entrevista aki pa nos stipulá adelantá Kiko ta nos meta ku e entrevista? Di un banda mi ke pa ora e entrevista kaba, bo tin un mihó konsepto di ken bo Minister di Salubridat Públiko ta, kiko su vishon ta, un tiki alineá tambe ku lokual ta e problemátikanan mas agudo awor aki, kiko ta hasiendo, ya, kiko tin den tapara. Di mes manera semper nos lo bai den sierto detaye, anto nos lo papia riba nan tambe, tópikonan manera CMC, etcétera, mester bin dilanti, obviamente. Pero laga nos yama un bon bini un bon siman, señor Boekhout. Bon bini cerca nos, minister. Bon dia, Joanne. Un bon siman pa bo y tambe pa tur e oyentenan di Telecuraçao y moro bon dia. Contento cu minister t'e hunto cu nos, cu nos por combersa. Casi shen dia caba den funcion. Casi shen dia, sigur, sigur. Dus nos por cuminsa papia riba con a bay e prome shen dianan. Pero prome cu nada mi ta kere minister ta hopi bon pa nos ser conoci cu minister. Sigur, sigur. Boekhout, hopi hende sa cu minister Boekhout ta a traha un tempo Komo kolaboradó. Korekto. Di Minister Silvania. Korekto, si. Konta nos un tiki di e, laga nos bisa, e parti di eksperensia polítiko. Anto ken ta e e persona ku ki wowo e persona ku ta sinta den e posishon aki aktualmente ta wak nos problematika? Bon. Pa kuminsá mi ta un polítiko, mi ta konsiderá mi es un polítiko hóben, so apenas na aña binti binti unu mi a bira polítiko, despues di a traha 25 aña den sektor bankario. Mi a traha dos, na dos diferente banko komersial, den departamento di corporate, anto mi a traha diesinko aña p'esun promé, despues dies aña p'esun último, anto na aña binti binti unu mi empresa a aserká mi bisa mi, ey, mi ta desea pa bo por subi lista. Di nos partido politico, anto asina m'a bira politico. Anto kiko link ta di di Menpres Pisas ku señor Bucau te pa el a puntra pa subi lista? E tabata buscando, mi ta kere, algun fortificacion pa e lista di MFK na aña binti binti un. Ok. Anto mirando ku ya hopi hende konosé mi tambe ta traha ultimo dies añanan pa e banco, Giro Banco, ya lamentablemente no ta existiendo mas. Anto el bisa mi, mi mester di bo. Konsiderá esaki si bo por subi lista di MFK, anto ya. Na aña binti binti un mi a konsiderá esei, anto mi a subi lista, anto A Nos a bai. gana elekshon, anto e ora mi a bai traha den kabinete di Minfin e temporada ei. Kiko tabata e motibu pa kual tòg a disidí di hasi e overgang? Pasobra ta polítika, mi ke men di aña binti binti un tabata basta turbulento polítikamente. Pa bo disidí pa bai e reto ei tambe tòg? Dikon a bisa si? Bon, semper mi ta ta un persona ta gusta yuda tras di cortina. Mi a yuda hopi diferente instancia cu ta esena. Anto mi ta bisa why not un challenge nobo pa mi persona mes, anto mi pa yuda mi pais cu mi vision, cu mi metanan cu mi tin pa saca e pais aki dilanti tiki tiki. E sa, mi sa cu ta un reto hopi grandi, hopi pisa, pero mi ta kere mi granito cu mi por yuda pa e pais bay dilanti, mi a considera esaki. Di mes bo ta konsultá ku bo famia promé. So, drenta polítika no ta algu fásil awendia, pero mi a haña e bendishon di mi famia, anto nan ta pará mi tras 100%. Mi ta kere esei tambe ta un un wechi por ta leuk atrobe nos ta sera konosí ku señor Boekhout. Tin un pareha, yu, hè? Sí, mi tin Hopi ai. 23 aña kasá, mi tin un yu di Sí. 22 aña, sí, korekto, korekto, sigur, sigur. Sí, ta ta bisa algu di e persona tambe, no? Dus bo Sí. ta, o bo ta hóben, hè, bo a studia, bo a climb bo way up komo persona, anto na un sierto momento e drenta polítika. Korekto, sí. Awor, Durante kuater aña a traha komo kolaboradó di Minister Silvania. Sí. Kiko tabata e lokualnan ku Minister e tempu ei komo kolaboradó tabata eigenlijk enkargá kuné den e funshon ei? Bon, promé mi a kuminsá, e promé aña mi a kuminsá kon komo kabinetsmedewerker ta atendé stukkennan ku ta drenta pa Minister Silvania, mi tabata atendé tambe ku e dienstreizennan pa Minister Silvania. Pero despues mi a wòrdu pone na Belastingdienst E nan mi tabata e trekker di e proyekto di call center ku helpdesk pa Belastingdienst. Ah, ku ta un Sí, proyekto korekto, sí. eksitoso pa Sí. Minister Silvania e tempu Korekto, ei. sigur Sí. sigur. M'a bisa Minister Silvania e tempu ei, konsiderá mi si mester bai yudansa pa trek e proyekto aki, lo m'a usa mi eksperensia ku mi ta tin di banko, trahando ku klientenan komersial tambe i den call center. M'a bin ku mi ideanan dilanti, anto el a na mi konfiansa i nanan pa mi por basa e trabou p'e na Belastingdienst e tempu ei. Dus esei tabata primordialmente loke a Korekto, okupá. sí. Anto, kiko den e kuater añanan ei, den e, laga nos bisa, fushon un tiki mas ke tinta polítiko komo kolaboradó di eks minister Silvania, di ki manera esei a prepará señor Boekhout pa e posishon di minister ku ta ehersé aktualmente? Bon, di mes nos ta tin tur siman nos tin nos kabinetsmedewerkernan tambe, ta ta prepará vários reunionnan tambe pa minister Silvania, mi ta ta sinta den hopi di e reunionnan aki tambe, entonces bo ta amplia bo konosementu riba diferente tema. Mi ta ta hasi e mas parti si pa e parti di finansas, pero den ultimo mi ta ta tambe involukrá a un tiki den e parti di GMN pa minister Silvania. Ku bo ta kuminsá amplia bo konosementu, puntra aki, puntra allá, lesa algun dokumentashon, anto ya, mi ta kere awor aki e oportunidat ta presentá. Anto mi ta den e driver seat awoki pa e parti di G. Dus Gezondheid. eigenlijk un dossierkennis adkerí Correcto, sí. den e Sigur, funcion sí. mas tanto ku Sí. bo ta konosé Correcto. e e lokualnan ku ta hungando lugá. Awor, dikon aseptá e posishon pa GMN? Pasobra ta bin for e mundu bankario hopi aña, komo polítiko kolaboradó, hè, dus di 2021 pa 2025, tambe tòg proyektonan mas den sentido finansiero, korporativo. Sí. Dikon a aseptá pa bai e posishon di GMN? Mi kontesta ta semper mesun kos. Bo ta un polítiko i ora bo ta yamá pa sirbi bo pais, den kua ministerio ku nan pone bo, bo tin ku hasi bo trabou na eren geweten Enton bin ku bo vishon pa bo por saka e pais dilanti lo mehor posibel. Esei mi tin nan pone mi na ministerio di GMN, di finansas, di di BPD, mi ta wor aki den driver seat, anto mi tin ku hasi lo mehor pa saka e pais dilanti. Esei ta mi mira. No a duda nunka Mi no a un duda, no. momento? No, Tampoko bisa van ai ta un tòg ta un un arguably un dje ministerionan di mas kompliká i problemátiko, si mi no por usa un otro palabra awor aki, ku tin ku por ta bo lo bo bisa niun momento van, hmm, mi ta e mihó persona pa e posishon aki, enton un pensamentu ku a laga nos bisa hunga un ròl at all. Mi no ta un persona ta bisa lo mi ta mihó persona, pero si lo mi hasi lo máksimo pa bin ku mi vishon pa mi por saka e ministerio dilanti. Anto Mi sa ke ta pisá sigur sigur, pasobra Gezondheid años tras di años tin su retonan den dje i mi tin mi vishon kaba kon tiki tiki huntu ku tur stakeholdersnan sinta na mesa tur problema ku bini dilanti nos ta sinta huntu papia esaki pa wak kon nos por sali for mehor posibel. Esei netamente laga nos ban mesora tambe den e parti vishon un tiki amplio, despues nos ta bai na e pidanan mas chikitu. Mi kier a hiba e hende un tiki den e proseso, hè, dus di señor Boekhout komo profeshonal, bira politiko, aseptá e reto, e tabata un kos sigur òf tòg pa duda, nò, dus e tabata gewoon mi t'ei pa sirbi, mi a skohe e kaminda aki, dus laga mi duna tur di mi parti pa por hasi el. Dus esei, resumiendo e promé parti aki. Awor, ku ki vishon señor Boekhout a huramentá komo minister di GMN? Dus kiko ta lokual lo bo bisa awor aki, si tur kos ta bon, gabinete ta sinta te 2029. Sí. Kiko ta e kosnan ku pa 2029 minister Boekhout ta bisa, ma sinta ku e vishon aki mi ke por a logra? Ok. Nos tur sa ku gastunan ta enorme den salubridad públiko aki na Kòrsou. Biniendo for di sektor finansiero di banko, mi tin mi mira kon nos por ban hasi. baha e gastunan aki pa Kòrsou tiki tiki. Ok? Por ehèmpel, mi a a tin un reunion kaba ku PAHO, Pan American Health Organization, pa nos por wak kon nos por apliká i afiliá na nan revolving fund, ku nan ta hasi un sentral de inkoop di diferente remedi pa diferente pais na mundu. Nos ta bai ora sluit aan via di nan, Kòrsou tambe, por ban haña e bira miembro di revolving fund aki, kaminda nos ban pone e e inkoopprijs pa diferente remedinan. Hopi mas ekonómiko ku nos por kuminsá na bai e gastunan aki. Asina un punto number uno sigur sigur mi ta kere na korto plaso nos lo por bai yega na un solushon pa kuminsá baha e gastunan aki. So mirando ku SVB na schatting pa aña ta entre 105 pa 110 miyon pa aña nos ta SVB ta wòrdu ta paga na remedi pa aña mas o menos. Entonces esaki mi ta kere nos por bai kuminsá baha sigur por ta entre un 10 pa 15% den futuro. Ok, dus esei ta un punto e parti via, pero kon e kos lo bay funciona? Pasobra, pasobra, mm -hmm. um, remedi ta un kos bo ta lesa bek tambe, por ehempel, den Consejo di Raad van Advies riba uh, proposicion anterior nan di uh, uh, voorganger di minister Boekhout aki mes tambe, um, ku a papia van, ah no, pero nos ta, nos ta cambia un ke otro, nos ta bin ku generieke uh, middelen, paso eri esei tambe tin un impacto riba locual eri gasta, pasobra e remedinan ta mas barata. Sí. Um, pero por ehempel, den conseho jurídico nan dje Raad van Advies ta sali bisa um, great, pero no tabata cumpra remedinan. Ta e importador ke botikanan ta importa nan remedinan. Dus Correcto. er, e ta un, un, un wens, Sí. maar nan tin ku hasi ele tambe di e manera ei. Correcto. Kon, splika nos un rato ahorita kon e revolving fund ei ta trata. Ta ken ta bay te, ta un deal ta sera ori ku importador Correcto, ku sí, botikanan of hoe kon e ta trata? Pero bueno, no, nos como, como gobierno, SCB ku ta paga e remedinan, ta, ta paga e remedinan a base di e, e remedinan ku ta mas económico. Por ta un remedi ta kosta 100 florin, por ehempel, pero e inkoop di e remedi ta, mi ta bisa algo ta 90 florin, SCB ta paga 90 florin nan pa e remedi. Dus bo ta obligá nan indirectamente door di ba e Correcto, pre, sí. e, e montante ku cual bo ta bisa riba esaki mi ta bay vergoed bo. Correcto, Dus eri sí. bo ta obligá nan pa nan bay, pa Sí. nan uni nan mes na Sí. e proceso ei. Sí. Awo, minister a papia ku Pau, minister a papia ku e importador ku e botika No, nan esei, tambe. esei ta bin asina, ta bisa, mi huntu nos ta bay yega na un conclusion, nos ku papia ku nan tambe ku su stakeholders, ta bisa mi ta kere semper nos ku sinta na mesa, mi mirando den e prome shen dianan ku mi ta pasando ku nan si ta un paso sigur ku mi a dal kaba fi kuminsamentu, pasobra mi ta bisa e gasto di remedi mester por baha un tiki mas tantu pa ku e subsidio di di SCB. Pero tin otro kosnan tambe, nos a drenta den mesora. Mm -hmm. Um, ok, dus esei ta un parti, dus minister te bisa um, ke bai krea un struktura den kual basikamente bo ta hiba e importador ke botikanan, pasobra mi ta bisa botika serka, pasobra tin botika tambe ta importá. Korekto. Um, den un stramin kaminda e ora ei pa un montante mas abou nan tin ku bai tuma e remedinan. Sí. Um, ya, mi no a papia ku nan, pero mi a yega entrevistá diferente nan na varios okashon, anto nan ta bisa bo, pero un ta manera el esun ku mi ta pidi awor aki mi ke pa e ta mas karo asina aki. Nan ta bisa bo. Sí. Right? Ah, dus a base di loke ta nan inkoop. Um, Dus e pregunta ta bai ta kon esaki lo bai tra. Pero banda di dje tin otro kosnan tambe ku ta nan ta yama nan kostenbeheersende maatregelen pa por a yega na un montante ku eigenlijk gobièrnu fe aña pasá ta sali fi dje di 34 mion pa spaar ku parti remedi anto mi ta mi ta sita nan. Mi ta sita for di e memorie van toelichting di e landsbesluit pa e parti di remedi generico. Anto ta papia di pakketversmalling. Dus bepaalde vitamines, voedingssupplementen zijn uit het door de SVB vergoede pakket geschrapt. A papia di uh, verkorting van het voorschrijftermijn, dus de periode waarvoor geneesmiddelen worden voorgeschreven is ingekort. Dus ta algun um, kosnan ku den e hè, lei di gobierno mes tambe pa bij atende tambe ku e voorschrijfgedrag di dokternan. Dus diferente punto, pasobra un ta solamente bij ba e prijs di e remedi ta bij yuda bo spaar, bo tin ku hasi mas kos. Correcto. Um, kon ta para ku henter e pakete aki um, di tur e kosnan aki? Dus tin, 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 e ta den desaroyo, tin desishonnan ka kai, tin kosnan funshonando kaba ki manera por konta nos di Bon, esei? mi sa ki loke mi bisa ku ta mi vishon, mi tin e prome stap ku mi a dal kaba ta reuní ku PAHO. Okay. Di mes sin ku bai sinti ku stakeholders ainda tambe ta bin ku análisis kon ta e mihó manera ku nos por bin trese esaki dilanti pa bai e gastunan aki. Mi ta bisa algo tambe, tin hopi remedi ku SB no ta bisa kubri mas. Korekto. Korekto. Pero mi ta bisa si, dado kaso, nos por bai haña un un tarifa hopi ekonómiko, anto e ta hopi abou, nos por konsiderá por ta den futuro, nos no sa esei, por ta por kuminsá kubri sierto parti di esakinan bèk. Ta análisis sa mester bai wòrdu así. Ta kon un idea ku mi tin awor aki pa wak, depende kon e revolving fund di pago ta bai ta, kon nos por yega na sierto akuerdonan tambe ku SVB, ku un análisis nos ta bai hasi tambe ku importadornan di di remedi aki pa kon leu nos por yega. Ke men ori purba di e forma ei yega na redusí e gastu ku bo por por ta hasi otro kosnan na su lugá òf legu mai sierto kosnan otro. Ke men ori pa nos por komprondé ta gewoon bezig ta kontinuá ku e maneho ku ta tin promé, miéntras awor aki ta bezig ta eksplorá di ki manera e vishon adishonal por yuda. Por yuda, korekto, si. Dus m'a Si, komprondé e ta un bon. plan in the making. Anto kiko lo rekerí pa PAHO laga nos partisipá den e revolving fund? Bon, nos a bira mi miembro di nan kaba eigenlijk, si. Anto Si. nos a hasi un petishon na nan, i nan ta bai analisá esaki, anto mi ta kere dentro di dos pa tres luna nos lo haña un kontesta di nan. Anto eur mi tin ku suponé ku den e dos pa tres lunanan aki ta bai papia ku e stakeholdersnan tambe, pasobra mi sa Tambe kon si. kontento nan lo ta di sinta tende Mi minister mi ta awoki komprondé si, pero mi ta bai kere. kambia montante. Pasobra kòrda e kompanianan aki tin nan kontrato, No, no, nan tin sigur, nan sigur. Anto e motibu pa ki mi ta bisa ta pasobra mi ta sinta pa mi hasi pregunta minister na nòmber di ningun importadó ku botikario et al, pero basá riba un realidat ku mi ta hinka den e pregunta aki tambe. Anto e realidat ta ku mesun konseheronan ku tin aktual ta konseheronan, mesun hendenan ta akonsehá e gobièrnu promé tambe, a bin ku rapòrt task force, marktzorg, a identifiká yen kaminda pa spar sèn, spesialista, medische uitzending, laboratorio, remedi genériko. Niun dje kuater pilar nei un por a kabi para riba nan pia den tur e añanan aki tras di otro, pasobra ta tin yen kaso den korte, a mishi ku yen hende su struktura di biba sin konsultá sufisiente nan ta haña. Ke men ori e pregunta ta sali fi un skeptisismo basá riba e koperashon ori ku lo bo por haña minister den ehekushon. Sí, esei lo bini riba mesa di kore korto plaso. Nos ta bisa ta diseña e plan akinan kompletamente di e stakeholdersnan nos ta sinta ku nan sigur sigur na mesa. Tende nan feedback tambe, enton nos bin tambe bin ku nos posishon dilanti. Enton nan bisa no awor kiko? Nos tin ku buska otro uitweg si ori. So si e ta bai kumini nos ku ta di gobièrnu pa bai e gastunan aki nan, nos tin ku buska otro uitweg si. Pero esei ta nifiká ori ta kambia tarifa enton obligá nan? Mi no ke bisa esei awor aki den antisipashon, pero nos tin ku buska un otro uitweg si. Nos wak esei den onderhandeling. Den onderhandeling. Awor ta hopi uitweg minister di Salubridat tin ku buska pasobra laga nos ban papia riba e uitweg pa CMC. Na mi scroll den mi aantekeningen aki nan ta hopi. Ban un rato na e parti di hospital. Den programa di gobernashon di gabinete Pisas ta papia di ta rekonosé ku e situashon finansiero di hospital ta unu di atendé kuné. Den programa di gobernashon di gabinete Pisas ta papia di bahamentu di lista di espera serka spesialista médiko, pero tambe di kas di rehabilitashon i kuido di salú mental. Si nos por enfoká un ratu riba e parti di CMC. Kiko ta pasando banda di CMC? Kiko desishonnan tur den e shen dianan aki minister Boekhout mester a tuma? Bon, desishonnan drástiko mi no mester a tuma nada te ainda danki Dios no. Mi tin un bon kontakto si konstant ku CMC. E retonan pa ku CMC tambe ta grandi. Mi tin tambe hopi kontakto konstant ku inspeksie di nos ku ta dòkter Kaylee. Ku mi ta pone konstant ta chèk pa mi na CMC kon ta bayendo ku nan. Ta tin tambe luna pasá nan mester a para algun operashon. Esei ta pasando konstant. Tur dia mi ta haña diferente app, diferente mensahe. Minister, mi mester a bai operá, nan a para mi operashon atrobe. Mi tin ku tuma kontakto ku dòkter Kelly pa e wak presis kiko ta pasando na CMC. Ta algu di korto plaso, nan bisa mi, no, si esakinan ta sigui asina aki nos tin ku manda nan afó. Atrobe ta mas gastu pa Kòrsou, ku tin ku manda medische uitzending mas pashèntnan bai afó. Pero pa awor aki, mi ta tin kontakto siman pasá ku meneer De Graaf di CMC, tur kos ta bai kòntròl te ainda. Ban spera ke sigui asina tambe paso mi sa tambe ku e lista di espera pa ku spesialista ta enorme. Dia mi a huramentá tambe mi a bisa mesora ku mi ta bai traha riba esaki pa wak ku nos por baha e lista di espera mas lihé posibel. Mi a traha un plan òf. SW traha un plan pa mi, pa nos bai buska spesialista den e region. Atrobe. Si. Tin sèn pa, ke men pero tin sèn reservá pa duna CMC pa por tuma nan den Korekto, servisio? si ta, SW ta sera kontrakt ku spesialistanan ku tin ku bai traha na CMC. Ke men si nan mester traha e plan pa mi kaba, pa dentro korto plaso nos por bai, nos a kuminsá na bai, ta bisa abiertamente awor ki Colombia, nos a bai tres diferente siudat na Colombia. Na e hospitalnan mes ku nos ta manda e pashèntnan pa medio di su uitzending, nos a bai bishitá nan pa wak ki konvenio nos por tin ku nan pa nos por buska e spesialistanan aki pa bin traha a korto plaso na CMC. Ke men na lugá di e ora ei manda hendenan afó, a bai buska e dòkternan n'e klínikanan kaminda ta manda nan afó pa nan bin traha Si, akinan. si ta e plan te ainda, korekto. Te ainda. Nan ta bin pa un par di luna, no ta bisa nan ta bin pa semper, nan por bin pa kuater, seis luna pa baha e lista di espera aki, entonces segun ta bai nos ta wak kon mas nos ta sigui ku e proseso aki. So un spesialista so bo mester di personal pa traha den UK, bo UK mester up and running, CMC su zorg, su budget no sa ku no ta alkansa. Dus fe awoki nos por premira ku kiko bani oktober ta Nan ta konta traka tur na ai, bel. nan ta bolbe traka na bel, ta tur ai ta mesun kos, si mi tin ku bai riba loke a bai Sí. ultimo añanan, paso simplemente sa ku esnan ku nan ta haña no ta sufisiente Korekto. pa e demanda ku nan tin ku kumpli kuné. Dus kon ta por solushoná e No, kos pa e aki? parti di e parti finansiero di CMC, nos konseheronan tambe nos parti di finansas tin un kòntròl estrecho huntu ku nan awor aki pa nos por trata na mantené e e parti finansiero di CMC boi kòntròl. Pero un ta un cuestion di mantene boy control so toch minister. Ta un cuestion cu nos sa adelanta cu e hospital lo bay costa mas cen for di locual e hospital prome ta costa. Mas sali fi un cas cu dos camber bay biba den un cas cu cuater camber cu pool. Di mes loke mi tin cu gasta tur luna ta mas tanto. Dus dat wisten we. Ta pesey mester spaar cen pa nos djaya banda pa nos di mas cen pa hinca aki banda. Ki dia ta hinka e sufisiente sèn aki banda pa por drai e kas di kuater kamer ku puli? Bon, mi ta kere for di aña pasá el a wòrdu presupuestá ku CMC ta haña algun miyon èkstra pa aña, nan haña esei tambe ora aki. Ke men di mi no ta premirá te ainda ku e aña aki lo tin tokòrt, pero si nos ta kere segun lunanan ta kana den e aña aki nos ta ban wak presis si esaki ta nesesario pa pone un aanvulling èkstra pa ku CMC. Pero no ta long term, pasobra mi tin mi dilanti akinan ta un struktura ku si mi no ta era minister su voorganger a bin kuné, bo ta mira meerjarig, in ieder geval di loke ami tin aki for e presupuesto te ku 2028, ku bo tin 18 mion adishonal ku gobièrnu ta kubri di kapitaallasten pa e ziekenhuisgebouw, dus eur di huur ménos ku CMC tin ku paga, 10 mion pa persona ilegal indocumentá Tambe, correcto. ku tambe nos tin ku skupi tur aña. 10 mion pa bedrijfsvoering adicional, 3 mion pa yuda paga e personal nan bonus. Un tin sèn den esaki pa specialista i top managers sinká den dje. Bo tin e zorgbudget adicional 9 mion, anto kostenbesparing 8 mion. Ta kuater aña, nos ta na 2026 aki kaba, dus e ora ki ta pasa despues 2029. CFT tambe a pidi minister den e presupuesto aki om het definitief op te lossen. Dus wat. Nos ta bezig ta ku e análisis pa pone un tiki extra budget pa ku CMC. Nos ta, mi ta bezig den estrecho koperashon ku minister di Finansas, Cooper. Pa nos por bin ke e plan akinan pa nos por tin mas budget pa ku CMC. Nos sa ku Salubridad Públiko tin su retonan mundialmente, Kòrsou no ta un eksepshon, pero nos tin ku bin ku mas inisiativanan pa nos por tin mas fondo pa nos pinga den nos Salubridad Públiko. Pero mi a vertelu, maar es niet de oplossing, pasobra dat esei ta hasi ku no ta sostenibel, pasobra bo tin ku bai ku esnan for di bo algemene middelen pa bo bai hinka den CMC. No sa, mi ta bisa no sa, basá riba lokual años ya kaba ta loke ta bezig ta purba hasi, bo salubridat tin ku purba kubri su mes un tiki mas tambe. Right? Tabatin task force ku yen medida ku no a logra introdusí. A bin ku señor Monte mes atrobe ta konsehero di minister, tòg? Sí, korekto. E ta Ku ta e ta uninan, korekto. Ainda no tin un plan einan pa ke men ta òf ta òf e gewoon politikamente no por bendé ta p'esei no ta sakele. Pasobra nos a bay paga mas prima. Ken tin ku bai e sèn ménos? Kiko tin riba mesa, minister? Bon, ya, e, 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 bo tin tur rason, si, mester bin ku mas plan òf di unda ta bai saka mas sèn tambe pa nos por yega na e fondonan. Un fondo ku nos por bai wak awor aki òf introdusí, nos ta bes ta analisá pa introdusí un suikerbelasting. Dikon? Nan por generá hopi hopi sèn ku nos por hinka den salubridad públiko. Pero lòs di esei, pa mi yega na akinanan, mi ta bezig ku un plan huntu ku konseheronan pa un Nationale Preventie Beleid pa Kòrsou. Ok? Akinan tambe den e plan aki bo ta bai mira ku bo por bai spar on the long term riba hopi gastonan pa pa remedi. Kiko Nationale Preventie ta Ok, ora encera? explica. Nationale Preventie ta bai bin ku un plan kon bo ta hasi pa preveni pa bo bira diabetico, kon bo ta handle ku obesitas, preshon, kon bo leid pa bo no bira un persona ku ta bai dialisa a korto plaso of a largo plaso. Kòrsou, di mi a bai e rondleiding CMC, mi a mira ku Kòrsou ta numero dos per kapita na mundu di personanan ku ta dialisá. Ok, anto Nationaal Preventiebeleid aki ta bai enserá kon ta kome muchu mas saludabel, ok, kon ta bai tin kòntròl di preshon, kòntròl di suku, kòntròl di baha peso, kon bo ta bai move mas tantu. Mirando mi mes ku for di aña pasá augustus te ku awor aki mi a logra baha 50 kilo kaba, mi mes tabata e trekker di e proyekto aki di Nationale Preventiebeleid. Dus Pa jullie, Kòrsou. oké. Por ehèmpel, minister Silvania tabata pone Kòrsou ta move na Nieuw Haven. Mi vishon ta, nos ta bai un plamen rònt Kòrsou. Nos ta bin Nos kuné. debe kontinuá ku esun. Sí, pero mi ta bin kuné banda abou, banda meimei, banda riba. Mi ke akapará mas tantu den e pueblo posibel. Nos ta ban hasi uso di buurtcentronan pa duna charlanan kon bo ta hasi prevení pa yega na sierto malesanan i tambe kon pa bo bai kome mas saludabel. Pero, ok, I have so many questions. Nos un kaba ku CMC, mi ta bin bek. Pero un ratu riba, pa nos keda un ratu riba e prevenshon. Basá riba kiko minister ta tuma e desishon, riba ki datos ta tuma e desishon pa kontinuá ku un Kòrsou ta move? El a prueba su mes si ta efektivo? Pasobra ora mi tende un minister bisa mi nos ta ban enfoká riba prevenshon pa nos tin ménos hende malu etcetera. Nos tur sa ku hasi deporte ta great, kome fruta ta bon, pero ami por kuestioná un ratu e korelashon direkto di efisiensia den hinka miles di florin den laga hende bin Kada pasa djadumingu bin kana un kaminda kome un wrap ku un patia gratis. Ku si ku esei di bèrdat bo ta mira e bèk reflehá den sifranan ori tambe di malesa. Ta esei ta e prevenshon ku nos tin ku hasi òf prevenshon ta eigenlijk mihó bai skol òf prevenshon ta mihó sòru pa ik zeg maar wat ku tin fruta na un preis ku hende por paga pa nan por kumpra. Anto no un bia den dos siman nan ta bin haña un baki sopi na Nieuwe Haven. Mi nes ta comprende mi ke menos mi ta bisa un manera oneerbiedig, pero mi ke cuestiona un rato si ora nos profesion is breed, di con no ta hinca es miyonan ey den sòru pa tur hende por yega na cos mas saludabel pa nan por come cu un actividad cu eigenlijk organisadornan ta draai nan sèn great, tur hende ta bin haci gezellig un rato, pero e ta haci bo mas gezond, echt. Ok, esaki ta beta un plan den su totalidat. Nos ban trata na akapará mas tantu kaminda posibel. Dikon? Análisisnan awor si ku mas o ménos 65% di nos poblashon ta sufri di obesitas, sobrepeso. Mi mes ta un persona di nan ku a sufri hopi di sobrepeso. Anto nos tin ku ban kuminsá e ora di e parti di prevenshon pa nos bai ke kuminsá primeramente den skolnan. Muchanan ta haña lès kon pa kome mas saludabel. Nos tur nan chikitu, e wela kome, kome, kome. Bo sa ora bo kome hopi bo ta bira grandi, bo ta bira fuerte, bo ta bira gordo, pero no ta tur bia esei ta e parti mas salú pa nos. Ok? Mirando ku 65% di Kòrsou ta sufri di obesitas, nos ta ban kuminsá duna charlanan, lesnan over di kon bo ta hasi prevení pa bo biba un bida muchu mas saludabel. E partinan tambe e ora ei nos ta bai bin ku un parti kaminda e parti di plantashon ta bin den e e wega e ora ei. Planta bo mes fruta, bo mes berduranan, sierto frutanan. Nos ta bai bin ku un plan di nan kon nos ban grandemente huntu ku kunikeronan na Kòrsou pa planta nos propio berduranan. Kaminda nos ban ora ei ke esaki den makutu básiko konhuntamente ku Ministerio di Medio tambe, sierto berdura ta bai ta hopi mas ekonómiko ora nos tin e plantashonnan aki nan. Anto e parti ora di prevenshon tambe ta suku. Nos tambe tin hopi instansianan ku ta hasi prevenshon kaba pa nos kon e e diferente persona di e poblashon di Kòrsou ta bai hasi nan tèstnan di suku, nan tèstnan di preshon tambe. Anto nos tin ku bin ku un sistema ku nos ta keda monitòr e personanan aki riba término un tiki largu pa prevení e ora ei tambe ku bo ta bira un diabétiko den futuro. Si bo ta prediabet, nos tin ku bai e ora ei eduká bo, sostené bo pa kon bin ku e plan e ora ei pa bo no por yega e ora ei pa bo bira un diabétiko. Kuantu sèn nos tin pa tur esaki? Esei ta den e plan awor ku nos ta bes ta wèrk uit. So e ta bai bira algu ku ta mester di basta un par di sèn sigur. Ta p'esei tambe e introdukshon e ora ei di un suikerbelasting ta nos ta konsiderá esaki ku por bai generá hopi entrada ku nos por bai tin mas fondonan pa nos tin e parti di prevenshon aki. Pero te mesun suikerbelasting bo a mira pará den uitleg di presupuesto pa bai yuda paga AOV. Korekto. Dus ahorita kuantu kos. Pero parti di dje tin ku bin pa nos pa hinka den e parti. No ta 100% ta bai full pa e parti di AOV ora ei. Un parti di dje por ta un 15% por bini ora ei ku nos por bai hinka den e parti di prevenshon akinan. Mi ta bolbe puntra e ya awor ki minister lo no tin e pa nami e kontesta pero mi tin ku kuestioná efektividat di maneho di prevenshon si pasobra wak bo ta tende hopi di e puntonan ku minister trese dilanti ami ta bai pensa ku mi tin hopi aña den prensa ta yen proyekto di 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 señora Camelia Römer mi ta tende ku Nukito suikertax ta koke la ke men nos ta keda drai den sirkulo Sin ku e kosnan wòrdu introdusí, entretantu mi ta tende minister ta papia di Kòrsou ta move, mi no tin nada kontra Kòrsou ta move, great, let's go, move it, pero e ta kosta sèn, anto kon efektivo e ta? Pasobra e realidat di kuido ta, ora nos ta papia di prevenshon, minister ta bisa esei ta minister su vishon, ménos hende malu mas mihó. Mi tin un CMC ku a kabi publiká ku na 2025 nan a Nan mester a atendé ku hopi mas pashènt pasobra e demanda ta hopi mas haltu. Hopi hende ta wak hospital tur ora hasi manera ah nan no tin sufisiente hende pa atendé ku problema, pero nu hende ta tene kuenta ku loke sifra ta bisa. Anto sifra ta bisa ku nos a bira mas ongezond, tin mas hende malu ku mas problema mas kompliká, wardor eri e vraag, e demanda pa komplekse zòrg na CMC ta oumentá, wardor e gastu, e sèn ku nan mester pa nan por drai ta muchu mas kada be tur aña. Pasobra e ta keda subi, no pasobra CMC ta sirbi so, pero pasobra gewoon nos ta mas ongezond. Awor, e ora ei si ta bisa, si e vision ta prevencion ta bay yuda nos, anto eri na e prevencion mi ta verwacht cu tin un onderzoek cu ta mustra directamente eficiencia, pasobra si mi bay inverti tur aña, por ehempel, dies miyon den move dos be pa siman, anto e resultado no ta cu mi ta mira e refleha bek den un redukshon di e demanda di kuido, anto eri ta water naar zee dragen. Dus als laatste mi ta bolbe trese dilanti, pasobra mi ta sinti minister no tin sifranan konkreto pa duna mi ainda, e ta den onderzoek, pero mester push back riba esaki tambe si ku e realidat ku tin aktualmente. Bon, bo tin un punto nan sigur, pero e parti tambe nos ta bin ku dos pa tres grupo piloto Nos ke bai introdusí tambe un anderhalve lijn zorg. Aha, konta nos esei, minister. E anderhalve lijn zorg aki ta pa kita e druk di CMC tambe. Di ki manera? E anderhalve lijn zorg aki, bo ta bai haña dòkternan di kas huntu ku paramediko i spesialistanan ta bai traha huntu, kaminda e pashèntnan ta bini, anto akinan tambe e parti di prevenshon ta bini aden. Nan ta bai chèk bo suku, nan ta bai chèk bo Kolesterol, bo, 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 bo um, preshon, tur esakinan ante ora ei, for di akinan ka por kuminsá antisipá e ku e persona aki, ku nos por ban hasi mitigá e riesgonan ku e persona aki por bai tin sufri di preshon haltu, di suku, ke tin ku bai leit eronder pa yega na CMC. Ok? Anto e parti akinanan, e ora e parti di kòntròl ta bai dinga den ora ei. Keda ku kontakto ku e persona aki, e pashentenan aki. No laga nan djis bin hasi, ey, un kòntròl awor aki, ey, bo suku ta haltu, bo preshon ta haltu. No, pero keda traha un bestand kaminda bo ta keda ku e persona aki ta keda bin kontrolá aserka bo a término largu pa bo keda ku kòntròl riba e persona aki. So, si bo tin e kòntròl dominá, e ta ora e bay prevení ku e persona aki ta bay leid eronder ku ta bira un suikerpashent. Ja, dus e parti di prevenshon. E anderhalve lijn zorg ta bay bira esei parti ku nos ta bay introdusí tambe. ku ta bai traha hopi riba prevenshon. Tin hopi instansia na Kòrsou ku ta trahando riba prevenshon kaba, ku ben huntu nos ta ban sinta huntu den e próksimo lunanan aki pa nos ban kabe konkretisá esaki pa e parti di prevenshon aki. Mi ta mira e bek tambe den splikashon di presupuesto, e mesun punto aki, e anderhalve lijn zorg, e parti di structureel in preventie investeren, gobièrnu a bisa, komienso di 2026 mi a lesa bek tambe ku CMC a kere bin ku un doelmatigheidsonderzoek. Pa nan hasi besparingen tambe ku tin ku bini, anto tin sierto palabrashon pa loke ta trata finansiamentu etsetera. Dikon mi ta bolbe hiba e bèk na CMC? Pasobra tur e kos aki ta draai tambe entre otro rònt di CMC. Pasobra ta bo hospital prinsipal, bo ardu mayó, anto e punto ta kon bo ta baha e preshon pa e ardu mayó ei, anto plus pone loke e tin mester pa e por funshoná. Dus ta p'esei eigenlijk tur kos ta draai rònt di CMC. Dus mi ke bai bèk un ratu na CMC. Pasobra e punto tambe di wachtlijst tambe ta sentrá rònt di CMC. Kon ta pará ku e asuntu di LNT? Korekto. Pasobra supuestamente lei mester a pasa tòg ku ta oumentá, ku por paga hendenan mas mihó. Kon ta pará ku LNT? LNT e aña aki en konhuntamente ku palabrashon ku Minister Cooper di Finansas e ta bai subi ku 10% mas e aña aki. E intenshon ta pa próksimo aña bolbe subi ku 10%, anto aki tres aña e último 10% ku e por yega su máximo bedrag. Dus esei ta un overgang eigenlijk. Korekto, si. Anto kon e overgang di 10%, 10%, un tiki aki, un tiki ayá ta bai yuda pa den e tres añanan aki bo solushoná e demanda ku bo tin pa mas spesialista? Pasobra ta kon ora bo ta bai buska hendenan fi Colombia, anto hasi e atraktivo pa nan, nan tin nan business na Colombia, pasobra bo mes ta duna nan business komo Kòrsou dor di manda bo pashèntnan bai operá einan. Dus ora pa bo haña e dòkternan ei bisa, ah oke, nan mi bin un par di luna bin traha Kòrsou, bo mester ofresé nan un saki plaka, dus kon e mi ta verenig e e drepel drepel di 10% ei te pa. Bo por hasi diferente kos. Pa un manera ku bo a pensa tambe ku bo por bai bin ke esaki a korto plaso, Dor ku nos tin kontakto kaba, SVB tin kontakto kaba ku e pashènt ku ta wòrdu uitgezonden pa Colombia, pa sierto hospital, bo ta tene un akuerdo ku nan. No nesesariamente nan ta bin haña un saku di plaka aki na Kòrsou, nan por keda kobra nan salaris normalmente na nan trabou, na nan hospital ku nan ta traha. Aki na Kòrsou, gobièrnu òf SVB lo paga nan huisvesting pa nan i nan por haña un daggeldvergoeding. Enton kon esei ta yuda CMC? Paso, aha. Sí, nan ta bin traha den CMC ora ei pa ku e pashènt den e wachtlijst. Nan ta bin pa tres, kuater luna òf sinku luna òf seis luna, nan ta keda kobra nan salaris normal na Colombia. Si ta un modelo ku mi a pensa riba dje ku nos por a aserká FCB ku nos por yega den areglo ku nan pa evitá ku nan ta bin biba ègt na Kòrsou. Entonces mi ta bisa si a korto plaso e wachtlijst kuminsá baha, e ora ei bo tin un wak si bo por atkirí Espesialisnan ku ta bin ègt bin biba na Kòrsou por ta buska yudinan di tera ku si ta interesá kabe studia, bin Kòrsou, bin establesé e ora ei komo spesialista pa traha den CMC. Meta modelonan ku nos ta bezig ta analisando awor aki a korto plaso, pero e problema mas lihé awor aki nos tin ku bata e wachtlijst. Esei ta un modelo ku mi a pensa ku nos por bai hanter huntu ku SVB. E no ta un sírkulo visioso? Pasobra kada bes nos ta purba paga un pida kandela aki, kaminda henter e mondi ta na kandela. Pasobra henter e mondi ta ku eigenlijk bo mester tin gewoon un hospital ku ta haña sufisiente sèn pa e por drai. Ku ta enserá, entre otro, ku e tin e spesialistanan den servisio, pasobra esei ta modelo ku gobièrnu di Kòrsou a skohe p'e, no ke men gobièrnu di Kòrsou, mi ke men gobièrnu di Kòrsou, ta p'esei a bin ku CMC, ku ta bisa nos a sentralisá e kuido hospitalario, nos ta pone tur spesialista den servisio di CMC pa maneha gastu, pero awoki bo no tin un hospital ku bo a bisa bo ta sentralisá ku tur e spesialistanan ei den servisio, ku e sèn sufisiente pa e tin e spesialistanan den servisio. Anto aña den aña afó, kada bia ku wachtlijst ta keda subi, nos ta purba bin ku hende un ratu, un tiki aki, un tiki ayá, pa anto ora e bai e wachtlijst un ratu, Ba topa oktober, atrobe CMC no haña sufisiente zorgbudget. Dus bo sa ku nan tin ku bai para kuido elektivo atrobe, bo wachtlijst ta bolbe subi. Is weer water naar zee dragen, minister? Is een vraag. No, wak, bo tin rason, bo tin un punto einan, pero wak, mi ta kere segun nos ta bai awor aki ku e parti di prevenshon di anderhalf lijn zorg, nos tin un bon kòntròl ku e spesialistanan tambe ku ta traha prome ku nan por yega na e CMC nana, e tweede lijn zorg nana, e por bin baha e e e wachtlijst un tiki pasobra na e e anderhalf lijn zorg kaba tin e pashènt bou di kòntròl. Ok? Sí, pero dat is lange, dat is, dat is toekomstmuziek, minister. Pero mi ta kere toekomstmuziek bai stap voor stap hoor aki. Mi ta komprondé, manera nos mes a bisa na kuminsamentu, e ta un, e gezondheid ta algu kaba ku años kaba ta funshonando asina, pero. Mi ta kere nos tin ku yega un kaminda ku nos tin ku trese un por ta un tiki stabilidat awor aki pa ora e e e wachtlijst kuminsá baha, kon nos ta ban sigui mantené pa keda mas abou posibel. Mi ta sinti mi den un un dol un dol pasobra ta mi tin mas ku un dékada den prensa te mes un historia mi ta awor ki atrobe e último añanan aki te mes un kos mi ta keda tende. Dus mi ta sinti ki vervelend erover pasobra e problemanan ta grandi. Dus Uri, e, eigenlijk e pregunta ta na esnan ku tin ku tuma e desishon, ki liña bo ta kana pa bo solushoné? Ku no ta e mesun kaminda di semper, anto ku ta paga kandela ki nan hasi ku hende kontentu un ratu, ba ba wachtlijst, pero bo no a solushoná e root cause di e problema, wardor aki un aña bo ta den e mesun situashon atrobe. Dus Uri, mi tin ku komprondé ku e LNT, e overgangsregeling, ta bai keda komo tal, dus ta bai dura tres aña promé ku yega na e máksimo. Ku e chèns ku bo ta bai haña spesialistanan mas ku ta bai laga bo. Tambe tin esei, korekto. Anto ku eigenlijk ainda no tin un solushon faktibel pa kon ta bai bin ku hende den servisio òf maske temporal na CMC pa atendé. Esei mi mester komprondé? Bon, si, e parti di LNT ta un bottleneck enorme. Pero ta un desishon ku tin ku tuma tòg, minister? Si, ojalá un aña riba un dia nos bisa nos ta scrap e LNT. Lo wak si por menos Spaña mas spesialista por bin establesé na Kòrsou. Ojalá! Pero si ta nos tin ku wak esei pa futuro ku nos por bai handle ku esei, pa awor ke no no esei ta riba mesa nos tin ku deal kuné, e ta un bottleneck enorme pa spesialista por bin establesé na Kòrsou sigur sigur. Nos ta konsiente di esaki. E no ta un eskoho pasobra kiko e lógika ta? Aki ta un pregunta atrobe basá riba investigashonnan ku gobièrnunan di turno mes a hasi. Medische uitzending no sa ku ta kosta riba presupuesto di SVB. Dikon no un modelo den kual bo no tin no, manera minister ta bisa oke bo bo ke evitá e medische uitzending, ha, bo ta invertí e sèn den bo mes hospital. Ya bo no tin no di manda un hende misa kon largu afó pa un kos ke por hasi akinan. Dikon no aloká e fondo ei pa paga hende pa ta den servisio na CMC mes ke tu bai. Pasobra minister su solushon ta den e direkshon di oke, e hende mes no tin ku bia físikamente bai Colombia, pero tòg e sèn si ta bai e klínika di Colombia pa nan manda un dòkter bin oper'é akinan. Kiko e e no ta kontradiktorio eigenlijk di e prinsipio ku un ta mion eur riba kue e sèn anto invertié den bo hospital ya eur e hende pone su tratamentu aki di Kiko minister su vision ta tras di esei? Esei ta un, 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 ku bisa, un uitweg ku nos por pensa si, pero pa korto plaso awor aki nos tin ku buska uitweg pa bo spesialistanan pa nan por bin pa nos por yuda bai e wachtlijst. Pa futuro nos tin ku wak ku nos por bai handle ku esei, pasobra mi ta bolbe bisa e LNT ta un bottleneck, e fondonan ei nos por aloká nan den futuro en bèrdat pa e e buska e spesialistanan ku ta bin establesé den CMC di bèrdat, pero Esaki ta algo ku no ta Kòrsou so ta pasando den dje ku tin tekort na spesialista. Sint Maarten tin tekort na spesialista. Aruba tin tekort na spesialista. M'a komand'é tambe ku minister último na Salubridat Públiko na Sint Maarten tambe a bai Colombia bai buska spesialista. Mi tin kontakto ku nan, ke bende nan tambe tin e tekort na spesialista. Meskus Kòrsou ta bezig awor aki, ta lei te rònder. Ya un hende lo bisa eri lo bo pensa ta mas mihó bo invertí den haña bo hendenan Korekto. stipulá bo kos ku tur hende tin ku bai piska den e barí pasobra eri ta Sí, ta mesun kos, ta korekto, mesun sí. kos eri bo a keda saka yen sèn Sí. anto bo no tin un solushon struktural pa bo problema pasobra bo a Juist. solushoná e wachtlijst awor aki Sí. ya ya banda m'a bolbe m'a bis'é mi ta bolbe bis'é bo a solushoná e wachtlijst awor aki CMC no tin e zorgbudget, nan tin ku pare tòg. Bo ta bolbe haña su oumento di wachtlijst, ban bolbe saka un kapital na hendenan di Colombia pa nan bin yuda nos, anto in the meantime bo hospital ta bludu dood. Sí. Het is... Oké, awor CFT a bisa ku gobièrnu a primintí ku den e ontwerpbegroting, dus e, e begrotingswijziging pa 2026, gobierno lo presenta un stappenplan, uh, mi ta cita, om in 2026 de financiële problematiek van het Curaçao Medical Center definitief op te lossen. Anto CFT te bisa verondersteld dat dit stappenplan wordt opgenomen in de OBW 2026. Sí. Mi ta wak minister. Dus, if, dus esei ta nifiká ku bou di minister Boekhoudt ta bibin un stappenplan pa e financiële problematiek. Correcto. Kon leu nos ta kuné? Nos ta bezig kuné. Sí, m'a bisa tambe ku nos ta um, konseheronan huntu ku um, CMC tin estrecho lasonan kon pa mantené e, e, e parti finansiero di CMC stabil a largo plaso. Mi plan ta bai bini ora. Nos a kuminsá kuné kaba eigenlijk. No, tin años. Divulgá mi por divulgá ainda, pero nos ta bezig ku nan kaba si. Ok. Huntu ku CMC, huntu ku nos konseheronan, departamento di Ministerio di Finansas, ku nos por bai pone CMC stabil finansieramente a largo plaso. Plan ta riba mesa kaba i nos ta trahando riba dje. Ku mester, e mester, e por ta riba mesa mester den bo presupuesto. Korekto, si. Pasobra lo, e punto ta ku bo tin paga p'e. Si. Esei nan ke wak. Nos tur ke wak. Pasobra e por nifiká kiko ta bai kobra nos, kiko ta bai kosta nos. Pasobra den e e draft di plan di gobernashon di MFK ku mi a lesa, kada bes bo ta mira bini bèk, anto nan e wak mi ta kòrda ku mi a hinka den mi den mi aantekeningen pa mi sita, pero ta tin pará duidelijk ku tin un posibilidat ku e lo por nifiká sierto kambionan ata kinan. Nan mi ta sita loke tin pará den boso propio dokumento, ta bai evaluá efektividat di pakete di tratamentu médiko ku e aseguradonan ta haña di SVB. Si ta nesesario lo bin ku un maneho mas efektivo ku ta tene kuenta esnan mas vulnerabel den nos komunidat. Mi ta sitando for di dokumento di gobièrnu. Sí, korekto. Evaluashon di ta bai evaluá e lei di seguro básiko ku por tin komo resultado, MFK ta bisa den su programa di gobernashon komo gobièrnu, ku e gastunan di kuido por wòrdu repartí di otro manera. Mi tin ku lesa tussen di regels in ku ta sa ki ta loke ta bai pasa, pasobra masha mi a tende no ta bai mishi ku prima, no ta mishi ku kiko, dus ori mi tin ku komprondé ku ta bai mishi wel degelijk ku loke sierto hende tin ku paga den prima, esei tin riba mesa? Esei por ta un parti, pero e otro parti tambe por ta si bo ke bai hasi otro bo por aserká seguronan privá tambe pa bo traf esakinan si sierto klientenan òf pashentenan ke bai hasi un seguro adishonal bo traf kuido, nos pega na dje ku nan ta bai via di e seguronan privá aki tambe. Pero esei ta nifiká ku bo ta hòl uit bo seguro básiko, anto e risibo ke un seguro un tiki mas ku ta kubri un par di kos mas èkstra ora bo ta kambia lei pa hende bai segurá privá. Korekto, si. Pero dus. Adishonalmente, pa un fee, ke men esei ta kosnan ku nos ta bisa analisando awor aki. Anto ora pa ki mi tin un kere den seguro básiko? Pasobra bosnan a kambia, òf bosnan no, gobièrnu anteriornan a kambia lei ku ta obligá mi di tin e básiko di SVB ei den sierto sentido. O di kon eri bo ta hòle uit ke mi minda haña nada No, ta análisis ku ta bezig ta wòrdu hasi. Ta bezig ta bin esei dilanti pa wak. Dus bosan ta bezig ta analisá Analisá, e si. kosnan. Pero e parti tambe di kon nos por baha e gastunan tambe nos tin awor aki, manera mi ta bisa, hopi instansia ku mi a bishitá tambe ku ta wòrdu supsidiá di gobièrnu ta bisa bo, minister supsidi no ta yega. Aha. Nos no ta kom rond ku subsidio ku nos ta wòrdu duna dor di gobièrnu. Di mes tarifanan ta tarifanan ku tin años kaba ta pagando for di dies, diesinku, binti aña pasá ku no a adaptá e tarifanan aki. Pero nos tin e Curaçaose Zorgautoriteit in oprichting ku ya kaba a kuminsá hasi sierto análisis wat betreft e tarifanan aki pa nos, ku nos por ban wak pa kon a korto plaso nos por ban kuminsá adaptá e tarifanan aki. Paso hopi instansia ta bisa minister, nos no ta kom rond ku nos gastunan. Nos sa ku ta un parti hopi hopi esensial di Curaçao Zorgautoriteit ku ta bai analisando breed over e tarifnan aki ku ta wòrdu pagá via di SVB. Ta kasi, mi sa, mi no sa, mi no, no, mi sa, mi no sa ku ta e yu of ta e realidat ku ta dawn on mi sinta aki nan televidente por na mi, pero mi ta sinti mi gewoon sofoká. Minister, pasobra gobierno ta financia alrededor di 50% di gastunan di BVZ ku ta e seguro básiko di gastunan di malesa, ku ta 300 mion pa aña. Kubriendo 50% na 300 mion, ya kaba bo tin tur e dominó, pida dominónan ei ku ta tur e instansianan ei ku no tin sèn sufisiente pa nan por drai. Sí. Bo tin un CMC den e situashon aki. Anto riba dje bo sa ku bo tin ku bai oumentá. Dus hoe gaan we dit anders vullen ku ta gewoon e pueblo tin ku bai paga mas tantu. Sí. E Dus parti nos tin ku tambe. ban, ke men, Sí. Mi ta komprende bo punto 100%, pero mi ta bisa tambe hopi instansianan tambe ku ta wòrdu subsidiá di gobièrnu, si nan ta hasiendo mesun kos, nos tin ku ban fuseer nan huntu. Pero esei ta bezig ku ne kaba, tòg? Por ehèmpel, No ta- GGZ. Sí, nos por wak fuseer ku nos por bagaso bin ku sentrale inkoop tambe. Atrobe ta bai mishi ku sierto instansia ku por ta no ta keda kontento, bin ku un sentrale inkoop di e produktonan ku ta wòrdu usá den e stichtingnan aki. Ma komprende ku sierto ora bo a puntra kon. instansia A, por ehèmpel, kuantu bo ta kumpra un pampers? Ta bisa bo sinkuenta florin. Bo puntra instansia B, kuantu bo ta kumpra un pampers? Ta bisa bo 75 florin, 80 florin. Dikon nos por bin ku un sentrale inkoop ku ta baha e gastunan aki tambe inmensamente? Dikon no hasié? Sí, ta p'esei mi sa bisa bin ku fusering anto introdusí un plan pa bo hasi un sentrale inkoop pa bo haya tur e produktonan aki muchu mas ekonómiko. Pero anto esei ta nifiká e ora ei ku gobièrnu ta bai hasi esei? Nos tin ku kuminsá un kaminda. Anto e ora ei esei ta nifiká ku ya kaba riba tin un par di kompania ku ta wak ku kara masha rabioso televishon awor aki. Nan por wak rabioso pero nos tin ku sinta huntu atrobe pasobra mi ta kere si bo por hasi un sentrale inkoop total pa hopi produkto ku ta mesun kos, nos mester por druk e prijs pa nos pone muchu mas ekonómiko. Anto awor atrobe ke men minister mes a bisa pasobra tin pregunta ka drenta si e parti di fruta ku berdura den den makutu básiko ta un kos ku minister ke bay hasi. Sí, si ta mas parti di e parti agrárikos, agraris, ku ta kai bo mente pres, pero ya, mi ta mi ta brainstorm riba esaki nana. Pero ta prevenshon minister, prevenshon ta un ta ban hasi spending un bia den dos siman, mi ta keda bis'el, mi no ke mene oneerbiedig, mi no tuma mi na malu, pero ta esei ta prevenshon tòg. Sigur, sigur. Ku bon ke suku, bon ke kiko, nos ta kome aros ku ku sous, un banana hasá bani dje, do pida kròp sla si bo tin sèn p'e, pasobra awendia asta un bleki pitipua ta karu, anto ku karni, pasobra e bèrdura ku e fruta ta muchu karu, awor lugá di hinka e sèn den un par di kos por ta ku bo sa eri yuda hende pa e kome mas, Korekto, mas mi ta komprendé ku ta kai bou di e e e e M i N i no e G, pero eigentlik segun mi e ta No, prevenshon. Sí, ta bai tur kos, sí. Ok, mi ta bis'é pasobra tin hende ta yama anto ta app riba e kos ei. E parti di e e e kunuku i nana di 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 mi tera pa mi boka ta un proyekto nos bai bin kuné tambe den futuro. Nos ta bai tin un parti na Tene, mi ta kere na parti di Sint Joris ku nos bai tin un pida tereno enorme ku nos bai a bin ku plantashon di nos berduranan ku por bai wòrdu introdusí den konhunto estrecho ku Minister Middelhof pa nos por introdusí na gran eskala sierto berduranan den e makutu básiko aki. Kaminda ta bai ta hopi mas ekonómiko pa nos por kumpra e berduranan aki nan. Awor, minister, unda ku men un hende sinta aki nan dor bos bo ni mer zin di tantu kos, pasobra si bo komprende kon tur kos ta liá na otro, bo ta komprende kon grandi e problema ta ku nos ta den. Pasobra, por ehèmpel, un kos ku un por ta un hende no ta para ketu na dje ta, hospital su gastunan ta hopi tambe, pasobra e kantidat di dia ku un hende tin ku keda den un kamber di hospital, durante por ehèmpel último aña tambe a bolbe oumentá. Anto e no tin di aber solamente ku e hende ta malu, pero e tin di aber ku por ehèmpel e hende tin ku sali hospital bai un revalidatiecentra, òf e hende tin ku sali hospital bai un dje otro instanshanan, anto e instanshanan ei tin wachtlijst, anto nan no tin lugá pa bo por saka e hende for e hospital, wardor e sèn ku ta kosta CMC Plus tambe kapasidat ku nan tin pa bin tuma pashènt nobo ta keda stanká pasobra e kaminda ku hende tin ku sali hospital bai tambe ta yen. Pero mi ta tende yu hende ta papia di esei niun momento pasobra nan tambe falta sèn, nan tambe tin wachtlijst, Sigur, sigur. nan tambe tin falta di kama i di personal i zùsternan ku ta kobra tra sesenta ora pa siman kobra 2600 florin ku kosnan ku bo ta mira ku bo ta bisa nan ta fada nan ta bai. Sí. E, e parte di e derde lijn zorg, ku ta e ouderenzorg tambe nos tin un, um, bisa un, un petishon enorme pe, ku falta hopi hopi kamber. Ta p'esei tin bia den CMC tambe, nan ta keda mucho mas tantu siman, mucho mas tantu dia, pasobra no tin kaminda ku nan ti por bai. Por ehempel, mi ta bisa na algo, menshona algo, un Bethesda, ku tambe mester wòrdu ekspandé. Korekto. Pasobra Nan tambe nan kapasidat ta te na top. No tin mas lugá pa tuma mas persona, mas ouderenzorg. E ouderenzorg tambe tin un druk enorme kinan na Kòrsou. Anto nos mester buska un otro uitweg, sea pa bin ku mas kamber, ekspandé, buska budget pa nos por bai traha mas kamber, foral pa e ouderenzorg akinan. Nos ta mira tambe ku. Ta ken paga? Sí. Pasobra e pobunan a bira, nos tin mas ku un di tres persona na un edat avansá. Nos tin dubbele vergrijzing. Ya kaba tin problema di paga nan AOV. Awor tin ku paga pa nan kuido tambe. Ku nos ke paga, pero di unda gobièrnu tin pensá di saka tur e sènnan aki? Korekto. Minister. Nos ta analisando trobe, mi ta bolbe bin bek riba e suikerbelasting nan, ku bai generá basta un par di miyon den futuro, ok. Pero of mester ban reparti den e budget un parti mas ku nos por bai hinka den salubridat. Entonces ta ora bai traha e e e e budget kinanan, e presupuesto, nos mester wak di unda nos por aloká mas pa e zorg. Ta úniko manera awor ki nos por bai hasi. Ora traha e presupuesto, wak unda nos por saki esaki, saki esei, pa nos tin mas riba presupuesto pa por kita e druk un tiki. Pero un dia ta bay bula toch? Pasobra ta con of unda mas nos ta bay keda saca cen pa di otro cos pa yena e e buraco ey. E buraco, si. E ta como e ta un e ta un e ta un druk enorme, e ta algo cu tin años caba ta pasando, pero mi ta kere nos tin cu bay busca un uitweg si. Pero nos ta analisando esaki a corto plazo, mi ta kere bo ta invitacion pa bin bek cerca bo toch? Sí. Nos papia over esakinan. Ami ke mira un par, ami ke mira poko documento, minister. E nan ta bin, no ori, Mi ke mira poko documento, mi tin un par aña ta warda fe tempo di ex minister Silvania ku tin nan ta bezig kiko kada be, kada be, kada be kos lo ta kla. Ku ta duna hende un bista, pero ta esaki tambe ta lokual CFT ta bisa tur ora, no pa ferfelu, pero Kon bosan ta bay paga kuido? Paso ta keda saka esènan, ta hasi kiko, ta great, ya, e turismo, kiko, yen ko great, pero nos tin un, mi ta bolbe usa e palabra, un pustema ei ku ta bay bars. Ku ta korekto, si. Kuantu sèn, minister tin un bisa kuantu sèn ni e falta den kuido? Bon, mi ta kere mirando aparte di trese miyon kaba ku gobierno ta presupuestá pa aña, mi ta kere nos mester di sigur un 80 miyon mas sigur. Na mi cálculo awor aki, no? Mi no sa precies. No, cu gobierno sí. Yena un buraco. Correcto, sí. Sí, e sigui asina aki. So, pero bon, vergrijzing ta enormemente na Kòrsou. Nos, nos a sufri di un, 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 un vergrijzing enorme ja. na Kòrsou. Tambe, instancianan ku a bishita tambe te ta bisa mi minister, nos no tin trado. No. Nos no tin trado. Como bo hasi yuda kuné? Nos a wees ta werk uit un plan awor aki. Mas cerca a caba mi colega minister Charetti di SOA. Mi por bisa publicamente caba e ta bay bini. Keda pendiente. Nos tin den bista caba e lista di personanan cu ta cobrando onderstand y tambe riba lista pa haña un trabou cu SOA por yuda nan haña un trabou den futuro. Instancianan den zorg lo por bay duna les. 3 pa 6 luna, pa nan por bira asistente broeder, asistente zusternan. Ku ta bai hasi lichtwerk, ku ta baña pashènt, duna kuminda, kambia laken, tur esakinan ta asister e broeder ku zusternan mes. Anto bo ta sali for di e kobramentu di onderstand, ku bo bai kobra por ta un minimo loon. Pero esei ta un plan ku nos ta bezig ta wèrk uit a korto plaso pa bai yuda e parti di zòrg akinan. So nan ta bisa mi, nan a bati na porta, minister, nos tin un tekort enorme na personal. Nos Sí. no tin personal. Ta meskos ku den turismo ku tambe Turismo tambe, pensamentu, pero korekto. esei un funshoná, pasobra Sí. bo ta yaba ku otro problema di werkethiek, ku yen otro kos ku ta un ròl ku e hendenan no ta keda den sistema. Sí. Minister, nan nan tin ta bisa mi dies minüt kaba nos tin ku sera. Ok, ok. No sé qué me da. Yo ando bien cansado. Mi. Sí, no, no, no. Pues, sofocado, nos no, tur no, no. No, pero minister, mi te agradeci enormemente. Yo, nos saco ta un entrevista la nos bisa di um, ha, introducción, minister. No tin shen dia ainda den e no. posición. Mi tiene ganas de maki, sí. Sí, sí, sí. Entonces, nos bisa nos rolschaats, maar nos comienza Sí? Sí, sí, nos bisti rolschaats. No, rolschaats so, minister. Kore bisti ni band ku e e helm. Kes na rondi. No, pero... Paso de pa pa me schaats de salubridad aki, pa nos un trompeka. No, pero mi ta kere, pero mi kono sera, mi ta kere conjuntamente ku e e stakeholders en salubridad, tiki tiki pero sigur, nos tin ku yena na solushonnan ku ta faktibel pa ku zorg na Kòrsou. Por E no último, ta un, dos, tres, pero No. e ta tuma su tempu, sí, pero tiki tiki nos ban kuminsá e kaminá e proseso pa por saka zorg dilanti. Minister a menshoná manera un sinku kos ku ta analisando i den plan, kiko streefdatum ta pa nos haña pa di kontesta? Pasobra mi ta kere hende Ok. ki por tin gana i sa ku nan tin ku bai paga mas, kuantu kos ménos SVB tin Sí. kubri, kon ta bai yega solushon di un Ok. ke otro, ki dia nos Mi ta bai haña? prioridat awor aki numero uno ta e Nationale Preventiebeleid. Esei ta bai bini dentro di tres luna, e plan aki mester ta kla, pa mi ta bai tin un rueda di prensa, pa mi por presenta esaki nos ban kuminsá zòrg pa e prevenshon pa e pueblo di Kòrsou. Aha, anto wachtlijst, anto E wachtlijst ta di dos ku ta kana paralel awor aki huntu ku e preventiebeleid. E dos mi ta bai streef nan sigur sigur. Anto no so menshoná esei awor aki, loke mi tin di tres mi lomba, ambulanszorg pa promé di januari 2007 ta bin kai. direktamente bou di Ministerio di GMN. Ta algu tambe ku mi tin hopi grandi di pisar di mi lomba, mi ta bezig ta kanalisando e proseso awoki kòrtiku pa mi por hasi lo mehor posibel pa promé di yanüari 2007 ambulans ta bou di Ministerio di GMN. Ja, anto e parti ei ta opgelost. Dus io riba deze televidente den tur e faltamento rosea di nos tur huntu konhuntamente kolektivamente riba e pais aki, nos por saka e konklushon ku minister su enfoke ta e plan nashonal pa loke ta trata prevenshon ku lo enserá mi ta spera afor komo ta bisa pa hende por ta salú di un manera ku nos por paga. Nos lo ban mir'el, nos lo hañ'el presentá i paralelamente atendé ku e asuntu di wachtlijst ku eri lo tin ku bai enserá un struktura nos ta spera den kual eri ta fortifiká nos hospital anto no hòl'e uit mas tantu tambe. Dus nos ta ban mira esei anto di tres pa promé di yanüari 2027 e parti di ambulans. Hopi reto, minister, hopi éksito, hopi sabiduria, hopi pasenshi. Anto nos ta nos ta bolbe feedback ku otro aki un par di siman yori. Masha danki pa e entrevista. Mi ta aprecia inmensamente tambe un bon siman verder pa Joanne y tambe pa tur e televidentenan di Moro Bon Dia. Danki pa e oportunidad. Danki minister. Ban pa espacio comercial. E ora nos ta bek papiando di salud. Bo ta sa ku tin hopi dama ta praktiká e deporte di gòlf, anto ku próksimamente ta bai tin un kompetensia aki na Kòrsou históriko lo bo por bisa di esaki tambe. Ora nos ta bek. No bai leu. Danki pa sigui ku nos den Mòru Bon Dia despues di un interesante entrevista ku Minister Boekhoudt pa nos a sera konosí kuné sa un tiki di su vishon, papia un tiki mas general riba e problematika di salubridat. Nos a ban drenta un entrevista ku mi ta kere Ta un bon aansluiting, pasobra papiando di prevencion hopi bia bo ta papia riba hende su salú, anto salú mental, salú físico ta importante y ta un cos cu bo por logra por medio di deporte. Anto golf ta un di e deportenan cu ta wòrdu practica aki na Kòrsou, anto locual hopi hende no ta para ketu nan dje ta cu bo tin hopi dama tambe ta practica e deporte di golf aki na Kòrsou. Anto bo tabata sa cu mei, comienso di mei aki proximamente Kòrsou ta bay ta anfitrion Di en total 80 dama entre nan di Kòrsou ku ta bai partisipá na un torneo di gòlf pa hende muhé. Un kos fantástiko i diferente. Dus nos ta ban kòmbersá ku Angelique Schoop i tambe Milan Sulvaran riba esaki. Mòru bon dia, bon bini, bon siman. Danki, bon siman pa bo tambe. Sa bin nechi uniformá. Semper. E uniforme no por keda po. No, di mes. Di 46 biaha ku e Kitty Michael International Invitational ta bin tuma lugá. Korekto. No sa yigi papia riba dje kaba, pero kon bin Kòrsou awor aki ta anfitrion di e di 46? Pasobra mi a komprondé aparentemente Kòrsou ta tin asta algu di haber den e establecementu di e totalidat. Korekto. Dia el a kuminsá, el a kuminsá na aña diesnuebe setenta i nuebe. Awor aki e yama Kitty Michael Invitational. Anto e señora aki e tabata biba na Puerto Rico i el a e ta kere hasi algu pa golfistanan femenina. I di e islanan, pasobra mi ke ke tambe tabata biaha, pero n'e momento ku el a bini ku e inisiativa e tabata na Puerto Rico, anto Kòrsou ta un dje founding membersnan, mi ke ku nan a kuminsá ku nuebe isla i pais, Merka ta grandi pero ta vooral E golfistanan ku ta den winter na Florida, einan tin un par di teams. Anto, si, asina el a kuminsá. Anto Kòrsou a organis'é na diesnuebe ochenta i nuebe. Nos a organis'é na Curaçao Golf and Squash Club. Anto einan nos tabata hunga. E greensnan, loke nos ta yama greens, mi tin ku splika, ei bo ta dal e bal un par di bia anto despues bo ta yega pa pa put den un buraku. Anto e e tereno ei tabata santu mesklá ku zeta. E tempu ei. Juist, e tempu ei. Anto e pa tur e golfistanan ku ta ku ta den riba kanchanan bunita ku yerba so. E tabata un kos masha straño mes, bo tin ku kana nèchi for bo ta pone tur bo bo pasonan ta den e santu. Mira bo kara ei. Anto e rikico Awel ta p'e asina 89 nan nan tambe. tin, nos ta bin Kòrsou mas. Ta kiko No. esei? No, despues nos ta kambia. No, no, tin un un señora di e 70 hendenan ku ta bin djafó. Un señora so a yega bin Kòrsou. Na 89. Na 89, anto tur sobrá ta nan promé bia ku nan ta bin Kòrsou. Wow, ke men ta un un impulso tambe bo por bisa pa e mundu di gòlf. Sigur, sigur. Ku nan ta bin ser rekonosí. Anto na ki, pasobra e ta bai tuma lugá komienso di mei, ta na un ban di gòlf ta bai hunga òf boso ta bai diferente kaminda ku ta bai ta? No, nos ta hunga solamente na Old Quarry, ta kuater dia di gòlf, un dia di praktiká. Tres dia di competition. Dus ora foi Hotel Renaissance, nos ta sali tur dia cu bus bay Old Quarry. Anto Old Quarry ta un Piet Dye um, design. Ta, Ke esei ta? ta e a, Piet Dye a design e golf course. Dus pa nos tambe ta hopi importante cu nan ta bin fecha afo, anto nan por hunga riba un baan asina bunita, asina prestigioso. So, e Sí, hende ku a. Piet Dye, Piet Dye Piet ta Dye un ta di un e designer. diseñadornan mas importante rond mundu ke men tur golfista sa ok Piet tal Dye. si ta Piet Dye anto yori e ta Moeilijke baan. un ta koy un ta koy loko no No comprende. Anto Nos tin muchanan ku ta santu mezcla No, nos tin mas ya ku pasó. esei a No pasa pa mas. historia, nos a mustra kon nos tambe evolve. Ah, interesante. Awor kon e golf di dama ta diferencia for di golf ku por ta un hende ku no ta praktik'é òf no sa, bo sa den pelikula bo ta wak semper e hòmber nan di edat avansá barika rondó sintá den un karretjie snekito nan ta papia para negoshi dal un bala sigui bai kon ta un persepshon tòg dura nos e persepshon di e realidat pa ku praktika di gòlf anto di hende muhé si. E E e diferencia ta e distancia. Ya ke men bo tin kuater of tin ora sinku T. T bo ta skibi e T-A-A. Anto einan esun e hungadónan scratch players eseinan ta hunga hopi hopi bon. Eseinan ta dal feite atras. Anto kompará ku hende muhénan nos ta bai manera un shen, shen sinkuenta yarda mas dilanti. Pasobra gewoon nos, nos. Mas serka di e hole. Sí, pero ainda ta kuater, kuater shen yarda, tres shen yarda leu. Pero esei ta dife, esei ta e úniko diferensia. Bon, hende hòmbernan ta pensa, e e. Nos ta en hopi advantage. Sí, nos ta en advantage, no? Pero ta esei ta e úniko diferensia. E, e baan, e, e course, bo mester pas'el den mesun tantu, tantu strokes. Aantal keren pa bo yega e M'a hole. komprendé. Pasobra e prinsipio di gòlf ta, bo ta, bo, bo tin un buraku un kaminda chikitu, bo tin un bala chikí ku un palu fini, right? Di heru. Korekto. Anto bo tin ku para un kaminda na un distansia di e buraku, anto bo tin ku, Yega komo, einan. komo ta swing, komo ta yama swing? Komo ta yama? Swing, si. Bo ta swing, Bo palu di heru fini den e bala chikiti anto bo tin ku mek pa e yega mas serka posibel. Korekto, e bai e bai recht. Anto mas serka posibel di e buraku. Si no, e e manera tin e tin par tres, esei ke men e professional ta yega ele den tres bia e tin kele den buraku. Bo tin par kuater, ta kuater stroke i par sinku. Ok, anto sinku ke men ori ku ba dale un bia bo tin sinku chans pa bo mishi dale e bala pa bo mek pa e yega e buraku. Korekto. Anto Anto si riba. sinku yega bo ho. No, anta nada. Awo Bo ta perde. Awo bo ta bai ku bo No. handicap. Splike. Un ta maka uit paso bo ta traha ku un sistema di handicap. Ori nos tur ta haña un balans, ke men bo ta handicap shete, ami ta handicap dies, bo ta hunga mihó ku mi. Abo tin menos, dus abo ta na mi strokes, na mi bisa asina. Ah, mi por regala abo. Abo ta regala mi tres strokes, so abo ta handicap shete. Dus ami tin tres sla mas riba bo. Abo si tin ku hasié ku shete, ami por kore yega ku dies. Anto, kon mi ta si regala bo? Pasobra segun bo a hunga, nan ta kue 20 resultado di bo wega. Anto Weganan. nan ta bereken na ki Handicap bo ta. handicap bo ta hunga. Anto eri bo por duna wende den bo team e handicap. No, no, no. Ken E ku bo hunga kuné? Ken No, ku bo no, hunga e kuné? Ke men bo handicap ta ta ben individual, e handicap ta pa bo so. Dus bo tin un band di 72 strokes, Stroke. ke men den 72 stroke bo por kaba henter e band. Pero eseinan natural ta p'e pronan. Nan ta hunga mihó ke band. Dus bo ta hunga kontra dje band. Ke men si bo hunga un strokes di shen, ke men bo ta 28 handicap. Pasobra bo mester hasié den shete dos, pero bo hasié den shen. Pero si esei ta bo den 20 bia ku bo hunga esei ta bo average, ke men bo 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 handicap ta handicap 28 lo ta ori. 28. Pero dus ori lo bo bisa e nivel di damanan ku ta bini mei, pasobra pa esei wòrdu kalkulá pa bo tin un handicap, bo Handicap. mester a hunga tantu Ta, torneo pa si. di Un manera registrá. Registrá sigur. pa bo tin bo handicap registrá. Tuma ori kiko ta bisa di e damanan ku ta bebí Kòrsou? Den e geval aki nos mínimo ta 23. Bo mester Nos hunga máksimo, nos máksimo ta 23 ta i hunga tin fe 23. i tin bon hungadó. Nos tin hungadónan ku tin single digits, ke men den sinku òf seis stroke extra Nan nan ta ta wega. yega. Tin tin un team ku kasi tur hende ta den dies piko. Sí, Ke men esun e ta hungadónan ku ta bon. bini ta bon hungadó, pero tur hende ta amateur, no? I tòg bo ta hunga kontra otro, bo ta hunga e ban, kada hende e ta E ban. individual, Sí. anto bo ta hunga kontra e ban. Laga nos pone abo tin dies, ami tin diesinku, ke men si abo hunga Ocho over di band bo hunga mihó i ami hunga ocho mi hunga hopi mas mihó mi hunga shete stroke mas mihó pero e e ta e ta e ta kompliká E ta depende kada hende su performance. Si. Eigenlijk mi por tarda mas tantu ku e wega pero gana bo. Gana bo Si el a tòg. tuma mi Si bo ménos Korekto. strokes pa mi a hinka e Si. bala den e burakunan. Pasobra bo ta Korekto. konta e shete dos ku bo tin handicap dies Bo tun un promedio di 82. Esei ta bo resultado. Mi a comprende. Esei bo Awo. hunga even e ora i bo hunga manera bo handicap ta Awo, registra. e ta nifica e ora cu bosnan tin un bentaha riba esnan cu ta bini, pasobra bosnan conoce e Pasobra nos banda. conoce e Correcto, banda, nos pero tin home tur ta. dia no ta fiesta. Ke men bo ta bay hunga e banda awe, mañan bo ta hunga e otro, Verdad? otro siman bo ta Dicon? E Den mesun mesun, den banda. mesun buraco. Ah, E den mesun mesun banda bo ta hunga cos. diferente manera. Serio. Kon ku e posibel? Den mes. P'esei bo Awel no nan. ta kansa, pasobra tur dia ta otro un fiesta. Pero den mesun buraku, den mesun. Mesun kaminda. Kaminda bo ta para. Ta Den gewoon. siman ei, dos siman pasá, e ta tin Masters, esei ta un di e majorsnan, un di e torneo grandinan pa professionals. Anto un Rory McIlroy di Noord Ierland a gana, aña pasá tambe el a gana. Na Kòrsou aki? No, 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 na na, na Masters, afó, sí, na, sí, na Augusta, na Merka. Anto nan ta entrevist'é, anto un hende ta puntra, ma ta dikon bo sa no ta hunga kuater dia mesun kos? Pero e wega no ta solamente Físicamente e wega ta mental. Ya, ma E komende. nos semper nos ta bisa de e e e fairway, esei ta e cancha, e fairway di mas grandi ta entre bo dos oreanan. Ya, ya. Paso ta einan bo ta bei, anto e dushi ta ta abo ku e ban, ke men bo por duna nun hende falta. Mi por bisa Joanna a. Stroba mi un. No, No, ta bo no. ku bo mente. Ta bo ku bo mes. Ta manera tiru eigenlijk. Pasobra tin mes un pistol, tin mes un schijf, tin mes un distansha, pero Anto kada bes bo ta tòg. tira otro, Otro. pasobra bo mente ta otro Correct. kaminda. Korekto. Sí, mes. Pero, kiko ta e leuk di hunga gòlf? Eh, No, mi pero no, Hende gusta mi, puntra cos No, así. pero no mi por sa, mi- imagina mi, Masha pero pa leuk e mes, Pero, Joanne. ok, paso kiko, paso Bo ta den naturalesa, ta bo silent moment, ta abo ku abo. No, bo ta ku bo team ta hasi gezellig, No, toch? sí, Bo pero tin bo e no sa mes gezelligheid. ku bo ta na Kòrsou. Bo ta leu for e mundu. Bo ta den bo wega. Pero ora bo ta hunga, si hende nan wak na televishon, tur hende ta keda ketu, no? Pasobra ta Ta pidi e focus. Sí, un ta manera, mescos na tennis tambe, bo ta keda ketu tur estin cu nan ta dal bala, na na golf tambe tur hende ta keda ketu, anto ta abo cu bo mes, ke men e ta p'esei na America of. Den mundu di di negoshi hendenan gusta hasi negoshi riba golfbaan. Bo ta kuater ora bezig, bo no por skonde bo karakter. Bo no por skondele. Bo body language e ta sali, e ta sali. Anto p'esei hendenan gusta hasi negoshi pasobra e yurinan ta den kuater ora Nan a ser, nan a siña e hende su detayes. Bon, esei ta. Bas, bas siña konvensé tambe, pero ta esei ta e idea, e persepshon, sobra semper ta e deporte ku ta wòrdu usá den pelíkula òf den kultura, hè, ku bo ta mira van, ah, i nan e dealsnan ta wòrdu trahá, e relashonnan ta wòrdu formá pasobra bo tin oras ei ta. Ta hopi ora bo ta bezig, bo ta kòmbersá a lo largu, bo keda ketu, ketu, ketu so tambe ta bira laf. Pasobra awor ki Pero bo tin ku focus sí riba e wega, pasobra kada un sla ta un sla, ta pret gewoon ta dal. Pasobra bo si no bo ta bai zigzag, bo tin ku zorg pa e bala semper ta recht, bo ta den solo. Anto kada un dia pasobra e torneo ta tres, kuater ku sinku, anto dos tin training, toh? No, no. Kuater te ku shete. Kuater ku shete, ok. Kuater, sinku, seis, shete di mei. Ok, anto eri un dia ta training, tres dia ta kompetensia. Anto eri kada dia ta kuater ora di riba Por lo banda. menos, nos ta spera. Tal ves e ta bai sinku ora asta. Oh, wow! Pero bo ta, bo ta, bo ta enjoy, bo ta enjoy. Maske bo ta un gano malu, esei ta, balia malu pasa bon, balia malu pasa bon, esei ta. Hunga golf pasa bon. Tog, ora, anto ora bo kaba, bo ta sinta ku bo grupo. Bo ta socialize. Anto yuri, ainda bo ta papiando over di golf. Bo ta kòrda na tal hole masi kiko, henter ora bo papia, bo hunga kuater, sinku ora, anto despues bo ta sinta bòrel, anto ainda bo ta bai No, gezellig hoor. Mi por imagina mi ku e ta on stress, pasobra bo no ta bay pensa riba niun otro kos ku bo tin na bo kabes. Korekto. Nada otro, pasobra bo ta gewoon den bo wega ku bo hendenan e momento ei. Anto no, hè, dus hopi ta komprende lokual ku Milan ta bisa bo ta even eruit. Echt weg, weg. Helemaal eruit. Kiko ta e, nos a sobra hopi minuut, pero kiko ta e, laga nos bisa, awo ki komunidat sa, komienso di mei tin e Kerry Michael International akinan, Invitational. Ya, un ta un deporte ku hende por bin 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 para mira, dus di ki manera nos komunidat por sostené esaki? Bon, nos komunidat, business community a sostené nos tremendamente. Nos tin nos nos sponsor, MCB. MCB ta nos hoofd sponsor, tambe nos tin CTB naturalmente. Nos tin Café Barista ku ta sòru pa nos kome tur dia, ochenta hungadó voluntarionan. Nos tin Flow ku ta bin filma un dia, Digicel, Atlas Risk Solutions, nos tin yen Bouwprint, yen cuarenta sponsor. Oh wow! Sí, chikitu, chikitu te grandi. Ya, ke men nos ta masha contento ku nan tur. Ke men e comunidad ei a sponsor pa nos por duna e setenta damasnan ku ta bin djafó pa nan pasa ya un bista wak kon Kòrsou ta i gosa di di nos kultura, di nos kuminda, di tur kos bon ku nos tin. Nos ban nèchi di diseñadó. Sí, pa nan bin bèk. Pasobra eenmaal nan bin, Bo ke pa nan keda nan mester bin keda bin. Esei ta e idea tambe. No, ey hopi great, hopi great Angelique i Milan. Danki pa pasa serka nos pa konta nos un tiki tambe riba e torneo aki ku ta bai tuma lugá komienso di mei. Ku mi ta haña Extra special, dor cu uno ta un deporte cu bo no ta haya tur ora den bista, si mi ta gusta haci entrevistanan aki tambe. Un te mesun baseball cu futbol cu nos ta papia di dje tur ora, pero ta echt un otro tipo di deporte cu hopi hende ta practica na Corsou, anto hende muhe. Hende muhe. Anto, na e di 45 nos a gana, toch? Nos a gana, aña pasa nos a gana. Ke me awor ki wou bo sa gana na Corsou. Wak boso gana. Nos tin ku saka kara, nos tin ku saka Mester saka kara. Blue Wave riba golfbaan tambe. Korekto, The best. korekto. Blue Wave femenino, the best kind, por cierto. Bueno, ey, yamando danki na Milani Angelique. Nos ta gradeci bo tambe pa bo sintonia. Despedi nos ta topa otro mañan, djamars 21 di april. Aki den Mòru Bon Dia. Tur kos bon awe. Disfruta di boso djaluna. All the best. Love and light. Bye.